Tawhnamna nei ni. Van a sang bel nam kong biak uh Topa, kal khat sung tawntung Topa kote sepna siabawlnate panin gualzawhnate nong ngahsak a, cikmah ka muh ngei nai lo uh Sabbath hun nuamte nong muhsak nong zatsak manin nuamin na min siangtho uh kong phat hi. Topa tuni-in ka biakpiaknate uh Topa thupha hong pia in, a santham Abel biakpiakna bang hisak in, ka sak ding uh late, ka sin ding uh lesson-te, aw sermon-te a kipan nangmah Kha Siangtho sidau nilna a zanga mimal kim ciatin Topa, inn panin Topa thanemsa le Topa a hawmpi in pai ka hih uh hangin ka ciah lo uh ciangin Topa nangmah kha tha tampi tak tawh i lam a zuan kim ciat in mimal kim ciat thupha nong piak ding ka hun ka pai khempeuh uh na khut siangtho ah a pi nong kiam uh sama na mang piak Topa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung i sepna bawlna khempeuh Topa in gualzawhpih, tuni a Sabbath ni siangtho hong musak kik thei manin Topa minthanna ngah masa ta hen. Tu-in a kipat nadingin ah Lai Siangtho kam ngah simna nei nuam ing. Nang le numei kikal, na suan le khakte le ama suan le khakte kikal ah kilangneihna ka omsak ding hi. Amah in nang lutang hong sunim ding a, nang in ama khetul na sunim ding hi. Piancil a lian 3 a neu 15. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat den Topan thupha piaksak ta hen. Tu-in ah Mission News hong gensak dingin ah Pa Mung Kap a sam hi ni. Happy Sabbath. Tuni Sabbath ni Mission News gen ding thulu pen Kei a si hi, kei a si hi mawk cih thulu hi. Tangthu neipa pen Alfred C. Machuna hi in ah, koi gam ah thupiang hiam cih leh Zimbabwe gam hi in ah, Africa gam sungah thupiang hi. Zimbabwe gam ah 2015 kum December 25 dawn ding in ah, kei le ka zi tawh ka nute, tate i pi le pu a omna gam ah, gam a omna mundang khuapi ah pai ding in ah ka kithawi uh hi. Tua le tua ni pen 23 hi in ah, ka zi a min pen Fortune hi in ah, mawtaw hawl kawm in ah lamdung tengah mi tampi tak om in ah ka pai laitak un ah, holiday tawh kituak ahih manin mite mawtaw dim in ah kiphu ziahziah in om nading, tun nading mun thei lo in ah lungkham in ah om laitak un ah, ka mel theih nupi khat uh zong mawtaw tuan nading nei lo, tun nading nei lo in om ahih manin ah ka sam uh hi. Tua ka sap uh ciangin ah a mang lut lian le a nung lamah papi khat le nupi khat zong amau zong tun nading nei lo mah in ah lungmang in ah hong zuisak un ci-in ah hong kut tak ciangin ah ko zong a sawtsawt ciangin ah hehpih huaisa ka hih man mawtaw sungah ka lutsak uh hi. Tua le lam ka paipai laitak un ah thakhat thu in ah na khempeuh hong zing cip mang hi. Ka theih pen thu a nunung pen ahih leh mawtaw hawlna, mawtaw tutphah kawng gak in hong gak cip tawh kibang hi. Tua le a lauhuai simtham thu khat piang hi ding ci-in ah ka tel hi. Mawtaw hong kilok gawp bangin ah zong ka ngaihsun hi. A dang khat, a dang ka phawk thu khat in ah, micina pua mawtaw ambulance ging vava ka bilkha in za hi. Tua le a sawt lo in ah ka mawtaw tung pan un ah micina a pua mawtaw tungah hong kizawng tawh kibang hi. Zato siamah khat in ah, phone tawh huh nget nading na nei hiam ci-in ah hong dong in ah, kei zong bangmah thei lo in ah, bang thu piang hiam ci-in ah ka dot kik leh, gin nei lopi in ah mawtaw kitaih hi ci-in ah hong gen hi. Kei zong tua leh ka pastor pa i phone number le ka upapa, ka pawlpi upapa phone number ka pia hi. Tua khit ciangin ah lamet kholh lo a mawtaw kitaih ahih manin ah, a kinai pen zato ah ka pai, hong paipih pah un ah, pastor pa in ah tua panin ah ka zi Fortunate le kei zato mun kibang lo ah hong puak in ah, tua leh ka zi liamna pen nasia lua mahmah ahih manin ah, tua Zimbabwe gam i a zatopi lian pen Harare zatopi, Harare khuasunga zatopi ah hong paipih dingin ah ka pastor pa in ah hong gensak hi. Tua khit ciangin ah ka zi zong van pua mawtaw tawh kei i omna zatopi ah hong pai theih nadingin ah pastor pa in hong gensak hi. Myitkyina pua mawtaw nih zong sam pah, ka zi tawh thakhat thu in ah tua zatopi ah ka pai uh hi. December 24 le 25 ni bup, ni nih bup sung ka zi tawh ka liamma uh nasia lua ahih manin ah zatopi ah hong bawl hi. Ka zi liamma bangci liam hiam cih leh, a gil sung, a gilzang sungah sih theih luat nading liamma piangin ah, a khe veilam pek hi ta leh, a tak, a veilam khutte hi ta leh, zan bangin ah sik tawh kithuah, sik tawh kibelh dingin siavuan pan gen hi. Tua leh a gil a liamna a nasia deuhdeuh, ka zi liamna a nasia deuhdeuh ahih leh, a gilzang pen letmat 16 at dingin ah siavuan pan gen hi. Tua khit ciangin ah kei liamna ahih leh ka taklam khe le ka taklam khutte zong sik tawh belh thuah dingin ah hong gen in ah, ka liamma a nasia deuh pen ahih leh ka nungzang guh a tung pana sim a lina le a ngana kikal pen sik tawh thuah dingin ah hong gen hi. A sawt ciangin ah datman zaihnate hong lak ciangin ah siavuan pa in, hih datman kizaihnate, na nungzang guh datman kizaihnate leitung bup siavuan khempeuh, siavuan khatpeuh in a mu hi leh nang pen a si khin na hih lam hong tel ding un ah, ahih kei leh na liang thagui a si cih ding ah, cih zah ding un ah hong kiciamteh ding hi ci-in ah hong gen hi. Tua khit ciangin ah hih banga thupiang pen bang hang hiam cih leh, ka mawtaw kitaihna uh pen khangnopa in ah, khangnopa khat le kei mawtaw hawl hi in ah, thakhat thu in ah a kimaituah hi in ah, ka mawtaw hawlna bang tan a hat hiam cih leh, tai 50 le tai 5 nai 1 hatna tawh ken ka hawl a, ahih leh khangno zukhampa in ahih leh tai 100 le tai 5 nai 1 hatna tawh a hawl ahih manin ah nasia takin ah liam hi. Tua khit ciangin ah siavuante in ah kal nih sung khit hong khoih, hong bawl khit ciangin ah ka thaguite le a khauhcip ka pumpite uh hong bawl kik nading un ah inn pan ciah kiksak in ah, kal nih khit ciangin ah kha 6 sung, kha 6 sung hoih taka lam ka pai kik theih nading un ah exercise bawlsak in ah hong sinsak uh hi. Tua ka dam sitset khit ciangin ah thupiangte ka zak masak pen un ahih leh, mawtaw kitaih accident in ah mi nga si cih thu ka zak uh ciangin ah, bangmah lau cih takin lau in ah cih nading thei lo in ka nupa un ah kiho in ka ling gawp uh hi. Tua a masa lai-a ka pai lai vawng tuang ka meltheih nu ahih leh mawtaw tungah ka kitaih lian laitak un si pai in ah, a nunga nupi khat le papi khat ahih leh a zing ciangin ah zato panin ah si veve in ah, tua hong taihpa khangnopa ahih leh a gei a nupi ham khat le a nunga a gei a nupi ham khat tawh amau direct in si ci-in ah ka za uh a, a nunga a tuangte ahih leh bel bangmah thu ka za nawn kei uh hi. Tua bang teng hi in ah ka nuntakna uh ahih leh, hih Alfred C. Machuna in a genna, ka nuntakna uh ahih leh upzawh loh zah dongin ah Pasian in hong kem ahihna phawk teci panna ahih manin ah Topa tungah lungdam ka ko phapha uh hi ci. Hih tuahsiatna hangin ah, hih tuahsiatna man khit ciangin ah lungdam huai thu khat ahih leh, lamdang sak huai thu khat om lai in ah, kal li, 2015 December khit ciang kal li, April kha, April kha hong tun ciangin ah Shulussi University ah tentan kahna laisinna nei dingin ah ka pai uh hi. Tua bangin ah Pasian in hihte ka geelna sate uh hong thukimpih lo hi leh, ka nih, ka nupa un a sicip ding ka hihnate uh kong, ama tungah teci panna ka neihna uh ahi hi ci. 2015 kum Sabbath 13na sumpi pen ahih leh, hih Shulussi University a Seventh Day Adventist sang, sabuai mi tamta ahih manin ah an nek sabuai 500 panin ah 1000 khan nadingin ah Sabbath School 13, Sabbath 13na sumpi khempeuh pen tua Shulussi University a piak dingin ah a kineih ahi hi ci. Shulussi University bangin ah leitung bup a om Seventh Day Adventist sangte khempeuh ah, Pasian gam a tangzai nading le amah nihveina hong kumkik baih nading nasepnate ahih manin ah, hih bangin ah Sabbath ni sima i sumpi piakte in ei mahmah in Pasian na i sepna ahih manin ah, amah hong pai baih nading, i siate hi ta leh, i siate nasepna hi ta leh, ei mahmah pawlpi mite in a gam le lei a tangzaisak nading ahih manin ah, amah nihveina hong pai baihna theihna taktak ahih nadingin ah, i nasepna khempeuh ah, nisim nuntakna khempeuh ah amah tawh kizom thei den ding le hih Machuna mah bangin ah ama tungah lungdam a ko kik thei tate ahih theih nading Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Mai Sabbath ciangin ah hih Alfred thu zom lai ni ci. Gamdang tangthu gen ding tua teng hi inteh. Mission News hong gensak Pa Mung Kap tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah la pawlsakna Nu San Kekte tung pan a ngai hi ni. Puak van gil ka lungkhamna nang tung hong suan ta hi. Ka ding vai ni tak vai khempeuh Topa nang kong ap hi. Kong up kong muan lana khempeuh hong maisak in Topa. Na kamciamna a kip ta ni. Ka cin lohna hong kawk loin sapna teng nong sik hi. Nang nong it bang hong it ding le hong angvan ding kua om tuan ding a hiam? Aw Topa aw, muan ding suan ding nang bek kong nei hi. Ka puak van gil ka lungkhamna nang tung hong suan ta in. Ka zing vai ni tak vai khempeuh Topa nang kong ap hi. Kong up kong muan lana khempeuh hong maisak in Topa. Tu-in nang bek hong bel ta ni, na kamciamna a kip ta ni. Ka cin lohna hong kawk loin sapna teng nong sik hi. Nang nong it bang hong it ding le hong angvan ding kua om tuan ding a hiam? Aw Topa aw, muan ding suan ding nang bek kong nei hi. Ka puak van gil ka lungkhamna nang tung hong suan ta in. Ka zing vai ni tak vai khempeuh Topa nang kong ap hi. Kong up kong muan lana khempeuh hong maisak in Topa. Kong up kong muan lana khempeuh hong maisak in Topa. La hoih mahmah tawh la pawl saksak Nu San Khe le a lawmte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah khan kikhenna lam pai ni in ah, lesson hong makaihsak dingin ah Sia Thum Mung, naupangte siamahte in makaihsak ding mah. Hello. Happy Sabbath. Ei inn sunga pawl Topa kammal kikum ni in ah, hun sau la kei ni. Lesson two quarter I a ngah kha nai lo i om hia guai? I om na, khuadung lam sin uh two quarter I, kal nih nai pan kha nih val cian lai i om na, pawlkhat cian lai hi aw. Piancil sung ahi hangin ah i phawk khak loh thuthuk tampi om maw? En Piancil lian 1 neu 1 bel lon ngah mahmah ahi hang a khiatna a deihna thuthuk taktak ngaihsun khol lo ve mate. Nung Sabbath ni a i sin bang pen kal khat sungin ah vantung leitung le sung a omna khempeuh kipiangsak hi cin, um pong lele maw? A um lo ta dinga bangci hilh cian ding cih pen en bang hia, kingaihsun lo ahih ciang kidong le zong i gen dan ding kithei mel lo. Lai Siangtho in ci ahih cianga hi pong lel mate. Tua ciang tawh man e. Tua man ah tuni i lesson ah Piancil bu sungah i phawk khak loh thuthuk Pasian theisak nop bang om hiam cih lungngai kawm in ah sim ni maw? Hai le guai. Hi thei leh kei bang lesson ka makaih ciang kikum leng ut zaw pian e maw? Tua hi leh phattuamna i vekpi a ding om zaw ding a lamen e. Na tu pongpong, za pongpong hi lo in ah, za ding in ah tel ngiat dingin midangte tungah zong hawmsawn thei ding mate. Hai le lesson nihna hi in ah i thulu pen pukna maw, pukna. Manglai in ah the fall, pukna, ahih kei leh mawhna sungah kiatna ci ni mate. Lesson nihna hi ta, lesson ngah kha nai lote in ah hiah Sabbath School Department te tawh na kithuza un la, i lesson mah enkhawm tangtang leng kei bang ka lung a kim pawl hi se ei. Online a Facebook a i man pen bel hoih mahmah in tua pen nasep kawm khawng ahih leh lemzaw in ah biakbuk ah pen biakinn sungah a laibu mah en leng maw? In ah khangnote in ah hiah mic tawh na kiginsak uh la, den ciangin ah Lai Siangtho mate mun khat mun nih sim kawm ni in ah. Pukna cih tawh kisai lesson nihna sim ni ei. Nungkal in ah piansakna hi in ah, pukna tawh kisai in ah tua sungah bangteng om hiam mate, tu kal sung i simna lesson simten telkhin dingin ah hong lamen zaw ka hih man ah tuate kikum khawm ding hi hang. Piansakna thu i et kik tak ciangin ah Pasian in ah nisim in ah piansaknate a mansim a mansim in ah hoih hi ci in ah guk vei pulak hi. Hoih hi ci in ah guk vei pulak a, tua khit ciangin ah a tawpna penpen le a sagih veina bang ci a le, bang ci a le, ngaihsak leu ne guai. Hoih mahmah hi, tua kilamdang maw? Guk vei pen hoih hi, hoih hi, hoih hi le guk vei. Ahi hangin ah a tawpna penpen le a sagih veina hoih mahmah hi ci in ah tua teng tawh piansak nasep pen na na zo hi. Piancil lian 1 neu 31 ah kimu maw? Tua khit ciangin hih pukna tawh kisai a tomin ah i lesson thupatna en pak ni in ah, Piancil lian 2 a neu 25 ngai pak dih ni. Khangnote khat sim dih uh. Piancil a lian 2 a neu 25 maw? Pasian piansak lai-in nisim in ah guk vei ta, hoih hi, hoih hi, hoih hi ci a, a sagih veinate hoih mahmah hi a cih khit ciangin ah hih pukna cih thulu sungah bang om hiam? A khatna Piancil a lian 2 a neu 25 ngai pak ni aw. Piancil a lian 2 a neu 25. Mipa le a zi guaktangin om uh a, maizum lo uh hi. Ei, tua ciang ci pak ni maw? Tua khit ciang khat zom vet ni ei. Piancil lian 3 a neu 1 zong tua gel ngaihsut kop dih in ah. Piancil a lian 3 a neu 1. Tu-in gulpi pen Topa Pasian bawlsa gamlak ganhing dangte khempeuh sangin ngiansiam zaw hi. Amah in numei kiangah, Pasian in huang sung singgah khat peuhpeuh ne lo ding hong ci ahi hiam, ci hi. Ok, lungdam ei. Hoih mahmah hi a cih khit ciangin Piancil 2:25 ah mite ci zau ni maw? Mite. Men a ci phial zongin ah Lai Siangtho a ciah leh numei le pasal a huam. Mate tua pei theih ding. Piancil 2 neu 2 ah mite pen Nu le pa masate pen puan silh lo uh a, ahi hangin ah maizum lo uh hi. Tua pen phawk ding khatna maw. Guaktakin om uh a, maizum lo hi. A nihna ah Piancil lian 3 neu 1 a i et teh, gulpi pen ngiansiam mahmah hi. Ngiansiam mahmah hi. Kawl ngian sangin ama ngian khauh zaw lai hi. Tua pen maw i phawk ding ci ni ei. Tua hi-in ah mihingte guaktang a om in maizum lo in, ahi hang gulpi a ngiansiam mahmah. Mangten cunning ci-in maw, khelpil a cihte pawl ahi ve. Khelpil, vetpil khawng lo dia mate. Pawlkhat pen khelpil mahmah se, an na mahmah ding khawng a ci ek thei se maw, khelpil mahmah se. A hoih lam a lah tua zah pil khol lo napi-in, gulpi pen khelpil ahih manin ah bang piang hiam cih leh tom gen le hang, mihingte in Pasian thupiak hong zui loin gulpi thupiak hong zuih tak ciangin ah a kikham singgah hong ne uh a, tua singgah nekna tungtawnin ah siatna le sihna dong hong tung hi. Singgah nekna hang, kikham singgah nekna hangin ah siatna le sihna hong tunto in ah, nupa kopte pen Eden huan sung pan kihawlkhia, mate, Eden huan sung pan kihawlkhia in ah, himah leh Messiah kamciam, hotkhiatna kamciam, lametna khat om kiukiau lai hi cih tua pen i lesson hi. A gen nop a tom mahmah tua teng hi ziau hi. Tua pen in ah Lai Siangtho sungah kamciam om masa penpen hi pah in, i kam ngaih thubulphuh hi. Lon ngah hang mate, i ci khawm diam, en lo sa in. Piansak lai-in hoih mahmah, nu le pa masate guaktang a om, hang maizum lo, hang gulpi pen ngiansiam mahmah ih ciangah, mi masate hong khem in, hong khem tak ciangin ah, a kikham singgah nek ciangin ah siatna le sihna hong tung a, nupate, nu le pa masate huan sung pan kihawlkhia hi mah leh Messiah kamciam om a, hotkhiatna ding kamciam om in ah, Lai Siangtho sungah kamciam om masa penpen hi. Ci khawm ni leh, nang le numei kikal, khat, nih, thum. Nang le numei kikal, na suan le khakte le ama suan le khakte kikalah kilangneihna ka omsak ding hi. Amah in nang lutang hong sunim ding a, nang in ama khetul na sunim ding hi. Piancil a lian 3, a neu 25. Tua teng hi zaw, lesson a tom mahmah, man tai. Ci leng bel nang nop di ven mate. A le sinnate banin en suk ni. Sunday ni sinna thulu bang gen ngawh ni. Lemlap laizang gulpi khawng thulu a koih dihdih. Sunday ni thulu ah gulpi. Hai le hih gulpi thu a tomin en le hang. Piancil lian 3 a neu 1, Korin laikhak nihna lian 11 a neu 3 le Mangmuhna lian 12 a neu 7 pan 9 kikalah gulpi thu ki-at in ah, a lai a patna gulpi tawh panpah ngiatngiat hi. Tua ahih ciangin gulpi tawh panpah ngiatngiat ahih manin hih Lai Siangtho in ah bulphuh phat gennop khat nei ngiat hi cih pen kilang mahmah maw. Gulpi tawh mate lai-at ciang gennop pen mah gensuk pah maw. Tua in ah gennop kician mahmah khat nei hi cih kilang hi. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin gulpi pen bang ci a le Lai Siangtho sungah? Dawimangpa Satan. A dang e leng Lai Siangtho in gulpi pen bang ci a le? A dangte ne. I veka pai hi aw. Biakinn sung pai khempeuh kihel khawm kha thei hi. Lai Siangtho sungah i et ciangin gulpi pen Pasian galpa, dawimangpa Satan ci. Tua leh gulpi in amah le amah bang kici a le? Pasian galpa hi ing a kici na, a kici na, kici het lo bilbel hi. Bek tham lo in ah Pasian kammal Lai Siangtho pen panpih mahmah zawsop hi ci gulpi in. Tua pen i phawk kiukiau ding maw. Gulpi in Lai Siangtho khawng a tuancil gawp, Pasian galpa hi a ci pah dih sak lei lo in ah, Pasian kammal Lai Siangtho pen panpih mahmah zawsop in ah, Eva a hopih cil in ah Lai Siangtho mah man tangtang, man tangtang hi. Tua hi ciangin Lai Siangtho man tangtang a thugen khempeuh pen Amen khit ding hi lo hi cih maw. Tua tak ciangin ah, hih gulpi in ah Eva tawh kiho ciangin ah bang ci a le, aman gen hong nei in, Eva in zong gen hong nei tak ciangin ah, hih tengah i phawk ding a thupi ah, gulpi in ah Eva tawh kisel tantan se lo hi ci mate. Kisel tantan se lo, ei leng bel, na khih kei lua, na khih kei lua, tua hi zaw ci na mate. Manlang taka sel pen hanciam mahmah thei ve. Hang gulpi in ah sel tantan se lo hi ci, tua zong i pilna i lak theih ding maw. Nisim nuntakna zong, khalam nuntakna zong, mi khawng tawh mate, i muhdan a kibat kei leng sel tantan ding hi tuan lo ci khat mate. Gulpi in ah sel tantan se lo in ah, bang ci hiam cih leh, Pasian in tua dan ci takpi mah maw, a theikhial hi zon hi cia law maw, ci hi thial lele maw. Na takpi in maw Pasian tua bang ci e, nang a theikhial hi zaw ve ni tawh ci-in ah sel tantan se lo hi. In hih gulpi tawh kisai in ah Sunday nisim ah i et tak ciangin, gulpi cih thulu hi a, Lai Siangtho in Pasian galpa, dawimangpa Satan ci a, hang gulpi in amah le amah tua bang kici lo a, mate, Lai Siangtho pen bulphuh mahmah in panpih mahmah zawsop hi. Ahi zongin ah, tanglai in ah hih nisuahna lam gam Middle East lamte in ah gulpi pen gitlohna ciaptehna limin zang hi mate. Hi mah ai na, hi mah mate lesson ah. Gitlohna a lahna uh ciang gulpi lim zang ziau. Ei Zomite bang, vaphual a omna, ei Zomite hi, kithei lele maw. Gunkhawm tung siamte hi, ci ziau ni mate, vaphual ai. Tua dan in ah, nisuahna lam gamte in ah gulpi pen gitlohna in zang uh hi. In, Ellen G. White lai-atna i et ciangin ah, Tuanpupate le Kamsangte laimai 53 ah, tanglai-in a cilcilin piancil lai-in gulpi pen bang ci cia le, a pil penpen le a melhoih penpen hi. Mate, dena nisuahna lam gamte gitlohna limin gulpi a zat zenzen hangin ah piancil lai-in gulpi pen pil penpen, melhoih penpen in ah bang ci lai cia le, pil penpen, melhoih penpen tawh khit ciangin ah, kha nei in ah leng zialzial a, a mel bang mel cia le, Khaipi nu dong dih ni. Gulpi mel piancil lai-in. Thei pak lo, ci ne. Nungak pawl. Tanglai-in gulpi mel bang mel cia le. Thei pak lo maw. Ken hong gen mai ning ei. Kham mel hi mate, golden color. Suaizung buk hong hoihsa hang mate. I bulh nop khol lo hang hoihsa. I ve kei bang ka bulh nop lian khol lo hang, ka awh nop lian khol lo hang hoihsa pak ta maw, kang kipia le kiheh tuak khol lo ve maw. Bang hang hoih i ven. Tua dan mah piancil lai-in ah gulpi pen, mel hoih penpen, pil pen, tua khit ciangin ah leng zialzial in ah a mel pen kham mel hi. Sunday nisim ah tua ciangah ngasuk ni ei. Tua kisai gen beh nop om na, hilh beh nop, comment nop, kam khat kam nih. Mate, tu lai-a gul le piancil lai-a gul a kilamdanna tua pen i khuaksuan a ciamteh le deih ciang i sinna om lai deih te maw. Gul, golden color i mu ngeina le limsua zong mu pha kei veng aw kei bang. Na dangdangte hoih zaw hong kisuai napi in mate. Tua ciamteh ni le, Monday nisim ah ni aw le, a kikham singgah. A kikham singgah i et tak ciang, hih thulu suai i et tak ciangin ah, dena i gen mah bangin ah, gulpi pen hong pau in ah bang ci, Pasian sanga a lianzaw, Pasian sang thuthei zaw dan khat ah hong pau kei ta lo ei mate. Pasian sanga lianzaw, thuthei zaw dan khat ah hong gen kei in ah, hong pau kei in ah, dotna pawlkhat hong dong mate. Ahang, tua a dotna dotte pen bang, Pasian in ah hih nupate kiang gen khin ding hi ci-a a upmawh thu teng dotna pawlkhat hong dong masa in ah, a dot khit tak ciangin ah, dena i gen mah bang sel tantan se lo mate. Eva in ah tua bang, tua bang ci hi ci-in ah, gulpi in sel tantan se lo in ah, Takpi maw, nang a telkhial hi zaw ni cia Pasian tua dan ci kei ven teh aw, ci-in ah. Ai te, a thei pen dan khat hong pau hi. In, tom gen le hang, sia le pha theihna singgah tawh kisai in ah gulpi in ah bang ci hiam cih leh, nupate, mate, masa in ah Eva kia i te, Eva numeinu dotna dong masa in ah, tua khit ciang in ah, hi kei ven teh aw, nang Pasian gen nop pen a telkhial hi zaw ve ni teh aw, ci-in ah gen in ah, Pasian hong langpan. Pasian hong langpan pah maw, tua khit ciang ah. Bangci langpan hiam cih leh, Pasian in hih a kikham singgah na nek uh leh si ding ci. Ahih hang gulpi in bangci? Bangci? Si lo ding. Pasian si ding, aman si lo ding, langpan pah. Tua khit ciang ah, bangci lai ahi, Pasian in ne kei un ci, ahih hang gulpi in bangci, ne un. Na khehuai ven mate, khat in si ni teh ci, khat in si kei nu teh, khat in ne kei un ci, khat in ne un. I nungah i nasepna i sa teng khat in na susia den kei leh na kheh mahmah dih veng maw. Tua bangin ah Pasian, Satan in ah, gulpi in ah na langpan to pah ngiatngiat hi. In, hih tengah, gulpi in ah Eva kiangah thusun pen bang hiam cih leh, singgah ne le uh bangci ding ci ahi. Tua kikham singgah ne le uh pen nungta tawntung ding, a tom a gen leng a thupi mahmah, nungta tawntung ding, tua khit ciangin ah bangci ding. Nungta tawntung ding in ah, Pasian tawh kibang ding. Tua gel uthuai mah lo maw mate, ne mah kei. Tuate gel a thusun pen maw. Nungta tawntung ding hi lai, Pasian tawh kibang ding hi lai. Tua dan a thu hong sun tak ciangin ah, Eva in zong tua singgah a etteh hoih mahmah hi ci. A hoihna bekbek mu ahih ciang bangci, hong ne tai ve. Pasian zong a bawl lai a hoih mah a bawl hi e mate. Hi lo hiam a tawh, hoih mahmah hi ci, ci veng maw, den a i genna. Pasian zong a hoih mah a bawl hi mah e. Tua ahih ciangah Eva in ah gulpi in tua bang thu hong sung mawk ahih ciangah, singgah a hoih mahmahna muh ciang ne kha hi. Piancil lian 3 a neu 6 ahi a, simpak dia. Ka zuau hiam, Lai Siangtho in a ci mah hiam, i zuau hiam? Piancil lian 3 a neu 6. Piancil a lian 3 a neu 6. Tua ahih ciangin singkung a hoihna, mi a pilsak dingin tua a gah a deihhuaina a muh ciangin a singgah loin a ne hi. Amah in zong singgah kim khat a pasal pia a, a pasal in zong a ne hi. Ok, lungdam ei. Hih tengah nuntak tawntungna tawh kisai pen ei si theite i ding ngaih mahmahte bang mata diakin nungkum sung bang tampi sinah nuntak tawntungna pen ki-ut mahmahte kaite tam gen kei ni. Pasian tawh kibang ding, tua tawm khat gen nuam hang ei. Ne leu cin nungta tawntung ding uh cin a, Pasian tawh kibang ding. Hih ci ngaihsut leng Pasian tawh kipat ding pen kiphatsak vai, kiliatsak vai napi in ah, Pasian tawh kibat ding pen mi khempeuh ut penpen ahi hi. Pasian tawh kibang ding cih thadah nungakte bang kua tawh kibang nuam a hia le, a gentehna mawkin gen sin ua le. Ai kei le nungakten pasalte bang kua tawh kibang nuam a gensak sin ua le, tua thei nute. Pasalte bang, tangvalte bang, tu laitak bang kua tawh kibang nuam? Ya, matuangte pawl bang Messi tawh kibang nuam dei maw? Mate, Pasian tawh kibang cih thadah pasalte Messi khawng, Ronaldo khawng tawh kibang nuam. Nungakte le kua tawh a min zong thei nawn ta kha ka men tu lai. Naupangte bang ai le Barbie khawng tawh mate, ci bang kibang nuam e maw? A kimawl uh ciang a tengta kei, kei Barbie, kei Elsa khawng ci kei ven maw? Pasian tawh kibat ding cih thadah mihing mate, i hero ai kei, i star te mate, tuate sammet dan a hi kei na mate, kibang nuam hi maw kai ve. Tua sang Pasian tawh kibang ding uthuai zong el lo dia. In, hih Pasian tawh kibang ding cihna bang thu teng huam hiam cih tak ciangin ah tomno khat gen le hang. Tua le, eite in ci ni, Pasian bang ci i hia le? ei teng in Pasian bangci i hia le, siamah Manlo gensak dih ni. Pasian bangci i hia le, a ngaih pian ang gen uh. Phat, a dang, Pasian phat tawh khit ciang, zahtak. Mi phat ut hia ut lo? Ut. Mi pahtawi ding i utna ut. Mi zahtak ding i utna ut. Nasepna khawngah supervisor khawng ut mah hang mate. I kam in ut mahmah keng ci hang a hong kikoih leh kiheh zaw khol lo. Ka za khat bang, lawmte khat bang makai ut luai cianga, kei makai nong koih un, hausang koih un ci, gengen kei hi ci khawng a mai ve. Pasian tawh kibatna nam khat mai mate, kibat nopna. Pasian tawh kibang ding cih cianga, kiphat ding, kipahtawi ding, kizahtak ding, kipibawl ding. Bangmah hi lo hang kineu bawl le kiheh mahmah ven maw. Tua pen ahi ve, Pasian tawh kibang ding cih pen mihingte ut penpen i cih. Tua i tak cianga Eve zong, Eva zong Pasian tawh kibang nuam, nungta tawntung nuam ahih manah tua singgah ne. Singgah ne le tua ci ding ci mawk hi ve. Tua ahih manin ah hih Monday ni sinna ah kikhap singgah i phawk ding bang hiam cih leh, a kikham tata, Pasian i phal loh tata, ne leng, hih leng, bangci, a kicidam pah ding, a kihau pah ding, a kidaupai pah ding tawh kibang. Mate, nisim nuntakna, tua hih leng pen tua cina cia, hoih tuang mahmah i maw. Tua pen ahi ve. Ei a dinga, ei a ding bel tua singgah hong om belbal nawn lo dinginah, hong kigen khat, i muh khat, mate, tua sem lehang, tua ci lehang, tua ci dinah, hau pah dinah, mate, sum tua za ngah dingin, a kicidam pah ding, a kipil pah ding, a kihau pah ding, a kidaupai pah ding tawh hong kibang thei. Tua pen Pasian i phal lohte, khamte na hi thei hi cih, mate, tua i phawk ding. Tua ahih maninah, a hoih mahmah hanginah, Pasian phal loh ahih khak a leh tua pen pelh ding hi pah hi, mate. Hoih mahmah. Cidam pah ding, hau pah ding, daupai pah ding, nuamsa pah kha mai ding. Ahi hang Pasian phal loh ahih leh tua pen kidop ding hi, pelh ding hi cih. Sunday, Monday, tua gel, tua ciang a ninah, kup beh nop om pak na, tua ciangah. Dotnop om nai na, om na, den ciang dotna hong veve lai ding. Zom pak ning aw. Tuesday ni sin kik ni le sinna thumna, Pasian mai pan buksan ci leuleu maw. Gulpi thu tel ta, a kikham singgah nekna, bang hang nek mata, hang tel khin ta, nek man bang piang tel khin ta. Tuesday ni sinna, singgah nek cianga, Pasian mai pan buksan hi. Pasian mai pan hong bu uh inah, Tuesday ni sinna i et ciangin, nitak lam huih dam nun hiauhiau laitak Pasian hong pai inah, Adam, Adam, Eva, Eva, kua om na hi uam, cinah hong dong hi. Bang hanga Pasian in dong ai tam, mu lo hi ve maw ci veng aw. Bang hanga dong ai tam? Gen ni le. I theihsa mah hi, i theih loh mahmah. No theih loh kei zong thei tuan kei guai. Bang hanga Pasian in koi a om na hi hiam cia dong ahi tam? Cih mang lo ai cia dong. Tua le no zong ka cih nung mah ciang hong dong kong dot kol van. Khaipi nu nang ei le na um maw? Bang hang Pasian mu lo ai tam? Kibu ai cianga a mu pipi dong suak ve. A mu pipi a kua om na hi uam cia dong maw? Pa Khup. Bang hang dong sese ta? I muh pipi, tua le i tate khawng tawh kimawl cianga kua om na hi uam cia mu pipi a dot dan hi ve. Numan. Bang hang dong sese tam? Ok, paisuk ni mate. Bang hanga bu hiam? En masa ni mate. Bang hangah buh hiam cih leh, den a i sim masakna Piancil lian 2:2-5 ah, guaktangin om uh a, hi mah leh maizum lo hi ci khat om mate. A cih lai zong puansilh hi ci om tuan lo. Ahi hang tun buh, bang hangah buh hiam cih leh, Pasian lim le mel sun a kibawl pen a kikham singgah nek uh teh bangci ta, kisia ta. Pasian lim le mel a sun a kibawlna pen kisia ta maw. Tua khat. Pasian lim le mel sun nawn lo suak ve maw. Tua khit ciangin ah, bang hangah buh hiam cih leh, nidang a amaute a tuam mate, Pasian ompihna minthanna pen tanta uh. Tanta, bang hang, a kikham singgah nek ciangah Pasian ompihna vang, minthanna tuam, a tuam teng pen tanta uh. Pasian lim le mel sun a kibawl pen kisia ta ahih ciangah zum in ah buk kul. Hong buk ciang Pasian hong zong, koi ah om hiam ci-in ah hong dong in ah, tua dotna pen Kainan kiangah, na naupa Abel koi ah om hiam cih mah tawh kibang hi a, a theih loh man hi tuan loin, a deihna in bang hiam cih leh, a mawh lam uh kiphawk leh mate, oh, ne ken nong cih singgah ne khak ahih ciang uh a, tun a ka guaktang a om in tua zum lua in na bukha ngei ci leh, a lampi a sial saksak e maw. Ama lamah a pai ding, a lampi a sial saksak. Amau dinmun a kisik theih nading, mawh ahi lam a kiphawk theih nading, hotkhiatna kisam ahi lam a phawk theih nading a dong hi zaw hi mate. Mu lo hi tuan lo, thei lo hi tuan lo. Ahi hangin ah tua dotna in ah lampi sialsak. I boss te kiang khawng i pai ciangah, en la gen ngam pak lo in khuan ngen nuam maw, kei ka khasum hong khan in ci a gen nuam peh hang la gen ngam pak lo, ahi hangah i sia boss en ah, hello, yes khawng ci masa le, i pat dan nuam hi ven maw. Tua lopi a, boss, ka khasum hong khan sin aw cih bak ding la lem lo i ciang man, hello, yes, bang un na hia, bang gen nuam neng cih ciang, hi mah boss aw, tua dan a Pasian a patsak hi zaw hi ve. In, tom gen leng hih lai munah amau nupate a mawhna hong kiphelh in ah, mate, a mawhna hong kiphelh in ah bangci, midang ngawh tuak uh. Hih tengah bang om hiam cih leh, i mawhna kiphelh in ah midang i ngawh tak ciangin bang hiam cih leh, kei mawh keng, mate, cihna nam khat hi simhawk mate. Midang i ngawh a le kei mawh keng, amah hi a ci ta hi ve. Kidiksakna hong suak mawk hi maw. Midang i ngawh tak ciangin ah, ei le ei mawhna kiphelh in ah, midang ngawhna pen ei le ei dik kisa in ah, i gamtatna hoih sa lel cihna hi mawk hi. A tawpna tawp a gen ciangah bangci, Pasian dotte, bangci a ne na hi uh a, Adam dong numei bawl dah ve. Zong kong nget bek lohpi lai lo dia mate, ei khawng leng ci thei mai lo mate, i nasepna khawng i gim pian, heh pian khawng ci lawmte tawh. Nupa kah zong tua ci thei veve maw. Bawl dah ve. Kong nget bek lohpi. Numei dong leuleu, bangci a ne na hia? Gulpi in khem dah lei ve. A tawpna, mawhna khempeuh Pasian tungah tu ta ve. Nang bawl se ve cin, nang bawl kei lecin ko bang kuan khem dia. Mate. Tua pen in ah, ei le ei mawhna kiphelh in ah midangte i ngawh tak ciangin ah, ei le ei i gamtatna pen hoih kisa lel, dik kisa lel cihna tawh kibang hi. Adam kiangah thu dong, bang hang ne, Eva kiangah thu dong. Tua leh gulpi kiangah dong na. A dong na. Dong maw dong lo, laigual pawl? Pasian gulpi kiang bang hang singgah pia na hiam ci a dong na. Dong maw dong lo? Ngaihsak ve ua. Na gil uh kial baih si e. Ha? Aw lam pawl. Pa Khup. A dong na. Dong lo. Thukim uh hia? Thukim uh na. Nop teuh. Thukim maw thukim lo? Dong lo hi ci. Tua thukim maw thukim lo tua i zia. Lian Sing. Thukim mah dei. Bang hang tua leh Adam dong a, Eva dong a, bang hang gulpi dong lo ahi tam? Khat in gen sin ua le. Sia Kim San. Bang hang dong lo ahi tam? Ahi ding mah hi, ci la lai tam? Kei uh mawhna mawkmawk a maw. Lesson tawh bel kituak tam thei kang in ah. Ama gal hi limlim phot ahih ciang a it manin ah Adam le Eva pen a dong ngiat hi inteh. Den a cih sa mah bang a kisik ding, kikhel ding a deih manin maw. Adam, Adam aw, koi hiam a cih bang mah in ah, tun zong kisik ding, a mawhnaute uh kitel ding in ah, tu panin ah hong kikhel ding, Pasian kiang zuan ding cih a deihna hi in cin, gulpi a dot lohna a hang pen, a galpa hi limlim phot mah de, dawimangpa hi limlim phot ahih manin ah, amah pen gupkhiatna a ngah nading zong aman ama a di gel nawn lo hi lel ding ahi ve. Kei um mah maw. Tua ahih manin ah gulpi dong lo a Eden maw. Adam le Eva a dong hi inteh cih kei muh dan maw, tua dan hi. Gulpi a kisik khak ding lau a dong lo mai lo ding ta. Kei le, tua ciang nga pang dei, dei ciang comment nop up leng comment un la. Gulpi kidong lo, hi takah a hang bel thei khang ei. Mate, va tungtun ciang Pasian dot ding hi in tua koih pang ni na. Hi takah i phawk dingah bang hiam cih leh, mi khat peuhpeuh i gengen a, i dotdot laiteng pen bang awlmawh cihna hi mate, lunghimawh cihna hi ve. Tua hi ciangah min hong gengen a, hong paupihpih leh, hih pen a hoih lam hi ci a san thei ding maw, hong kidotdot a, ahi hang hong kidot nop nawn kei a, hong hi ci koih leh bel, tua pen bel dahhuai mahmah hi ta hi ci khat mate, tua pilna i lak ding tawh gen nuam ing ei. Mate, hong kidot nop nawn kei leh, i pawlkhat bang ci ni ei. I nasepna zong hi thei, innkuan sungah zong hi thei, tate pawlkhat pen bang ci. Hong gol ciangah saihak pian in ah, ut bang hang ta in ah, ut le ne, ut le dawn in ah. Mate. Thawh hun ciang lum, lup hun ciang vak ci dan khawng om ciang a cil lai pen bang ci, hanhan paupihpih a sawtna ciang bang ci, paupih nawn lo ci khawng om thei ven maw. Hong kidot nop nawn kei a leh pen tua pen bel a dahhuai mahmah dinmun hi ta hi. Tua ahih manin hong kidotdot lai leh pen a hoih lam hi ci khat maw. Tua i phawk ding ci ni na. Wednesday ni sinna zomsuk zual pak ning aw. Wednesday ni sinna gulpi tuahkhak ding thute i theihsa i teh mate, a lesson dan ah simsuk dandan nawn dah ni na. Et lohsan gen ni tua bel. Gulpi tuahkhak ding bang teng tua hi leh. A kipat cil tel khin ta, ama pianzia tel khin ta, a khemna zong tel khin ta, a bukna zong tel khin ta, khem khin ta. Tua leh gulpi in bang teng tuak ding, khatna bokbak ding. A dang, bang teng tuak ding, gulpi tuah ding thu teng. Leivui ne ding, tua khit ciang. I nungakte, koi mah le. Hua takah te, Lai Siangtho na lemsak ua den ciang, den deuh ciang simsak ning aw. Piancil lian 3, a neu 14. Piancil lian 3 neu 14, Lai Siangtho mah sim tektek dih ni. Gulpi tuahkhak dingte. Tu-in ah, mawhna hong lut khin ta ahih manin ah piansak khempeuh kilumlet ta. Maw, kilumlet ta. I tutphah dan a kigual pen lumlet leng. Mate, hong kilumlet ta. A hoih mahmah teng pen hoih nawn lo, kilumlet ta. Tua ahih ciangin ah, Pasian in ah, gulpi tungah thukhen hong kipanpan ah, gulpi tungah thu hong khen pah. Ka le, gulpi tuahkhak ding bang hiam, Lai Siangtho sungah en pak ni, Piancil lian 3 neu 14, ai tam maw. Tua ciangin Topa Pasian in gulpi kiangah, nang hih bangin gamta khin na hih manin, ganhing khempeuhte le gamlak ganhing khempeuhte sangin ciamsiatna na ngah zaw hi. Na gilpi-in lam na pai ding a, na nuntak sung tawntungin leivui na ne ding hi. Nang le numei kikal, na suan le na khakte le ama suan le khakte kikalah kilang neihna ka omsak ding hi. Amah in na lutang hong sunim ding a, nang in ama khetul na sunim ding hi, a ci hi. Lungdam ei, tua ciang. Piansak khempeuh hong kilumlet gawp ta in ah, Pasian in ah gulpi tungah thu dong lo in ah thu khensuk pah ziau. Thu dot lo a thukhen pen nak nop tuak het lo mite, i nasepna khawng i lawmten boss te kiang hek ding ah, boss ten hong dong nawn lo a, hong hih bau mawk leh tawm bek hong dong lo gen nuam sam ngei mate, hi lo hiam a tawh. Tawmcik bek hong dong leh i lawmten hong gen ia, boss hong nuam lo ka hi, ka lawm pen tua ci tua ci ci-in ah, boss ten ah, tho na kha sum, zing ciang kuan nawn kei uh ci mawk leh nuam dia. Tua dan hi mawk ahi ve. Pasian gulpi thu dong nawn lo. Hih thupiang khempeuh gulpi hang ahih ciang a, mate, hi mah lo ia. Thupiang khempeuh, mawhna hong lutna tua teng khempeuh gulpi hang ahih ciang a thu dong nawn lo. Amah tua thu khen in ah, bangci khen? Ganhing dam khempeuh sangin ah gulpi in samsiatna ngah zaw ding a, a khatna ah a gil tawh lam pai ding. Den a lianpi in bokbak ding ci a, man mah in gil tawh lam pai ding. Nidang ah bangci pai? Leng zialzial. Nidang ah leng zialzial pen tun gil tawh lam pai ding. Na hu tun na. Nidang a cycle tawh vak zialzial, tun khe tawh pai hiauhiau. Ut khang mate tua zong. A leng pen gil tawh lam pai. Kinak khaih di ven mate. Tua khit ciang a leivui ne ding. Tua leh nidang a bang ne ai tam? Dihdih lai zang. Um maw? Nidang a bang ne ai tam? Singgah ne dia bang. Thei khang ei. A tua a nek khawng tawh i buai a level sawt peuhmah in cin. Det ciang a ban zom ni na. Gil tawh lam pai ding, leivui ne ding, nidang a nek bel thei lo, nidang a leng zialzial thei mate, gil tawh lam pai ding. A hang nungta lai ciang poi lo nai khol lo mate. Gil tawh lam a pai tang leivui a ne ta zongin ah nungta lai cidam lai ciang poi lo nai khol lo. Tua ciang a, a tua ding khat bang hi lai ahi? A thupi khat om veo. A lu kigawi vui ding. Suzan ding maw kai. Tua pen en hih gulpi a cih pen gul taktak mah sa i ciang a gul i thah tak ciang bang ci, a lu mah bang ci. Tiktak a suang tawh suzan kei hi lo e mah tawh. Ahi zongin ah gulpi taktak hi lo in ah, den a patna i gen mate, Satan hi ci. In gulpi tuah ding pen ganhing dang khempeuh sang samsiatna ngah zaw ding a, a gil tawh lam pai ding, leivui ne ding, a lu kisuzan ding. In hih tangah den a i gen leivui ne ding cih tak ciangin ah nidangin bang ne hiam? Bangbang a ne ta zongin ah a dinmun pen kilumlet. A dinmun pen kikhel hi ta, mate, kikhel hi ta, kibang nawn lo cihna hi ve. Mi khat i khatvei lai i muh leh tua zaw kum khat kum nih cianga i muh cianga hong kikhel om thei ven maw? A hanga tua pen dan hi lo. Tua pen pawlkhatte na hoih zaw zong hi thei, pawlkhatte na gawng zaw zong hi thei mate. Na cidam mel lo zong hi thei. A hanga tua pen bangci dia kilumlet ngiat. Mangte pau le totally a kikhel ci mai ni maw, kilamdang hi ta. A dinmun van le lei a kikhai cihna hi ve. Bangzah taka samsiatna ngah hiam mate. Tua ahih manin ah tua gulpi pen mate, gulpi hih tulai a i muh gul taktakte hi lo a, Satan dawimangpa hi in ah, tua pen numei suan in ah a lu gawivui ding a ci, numei suan i cih tak ciangin ah Jesu a cihna, Jesu in ah a lutang gawivui ding cihna hi in ah, tua pen singlamteh tungah mate, Jesu a sih tak ciangin ah Satan sih dak kisat hi ci ven maw. Tua tangah na gualzo hi ci. Tua ci ni in ah tha sei ning zom vet ning ei. Mihing mailam ding ci leuleu. Gulpi tua khak ding thei khin ta. Mihingte i masuan ding e leh bang om ta hia leh tun. Gulpi in samsiatna ngah khin mihingte leh hong gen suk zual ning aw. A tom in ah mihingte tuah ding pen, Ellen G. White in ah education laibu sungah bang ci hiam cih leh Eden huan pen sang hi in ah, a siapa uh pen Pasian hi in ah, sang naupangte pen Nu le pa masate hi a mate, Pasian in ah hoih takin ah sang dan e tuat leng, lai a on nadin ah grade A a ngah dingin ah hoih taka lai hilh hi napi lai uan ciangin ah amau kia citciat mate, a kiat citciat uh tak ciang Pasian bang ci, no lai kia ci-in ah nusia lo in ah grade A a ngah kik nadingin ah lampi honsak, tua pen i thubulphuh pahpah maw, kamciam pia. In khatvei mate, hanciam kik lai vo. Tun na kiat zenzen hangin ah hanciam kik leu cin grade A ngah kik ding. Dedai gen mate, nuntak tawntungna ngah kik thei ding, nuntakna singkung ne thei ding mate, singgahte ne thei ding ci-in ah a hun pha khat pia lai hi. Tua pen hotkhiatna kamciam mate, Messiah kamciam na pia hi ci. In ah hih tengah gulpi pen kisamsia a, ahi zongin ah Adam pen kisamsia lian lo in ah, nang numei thu mah a singgah ne na hih ciangin ah lei pan a piang na hih teh leitang kisamsia ding a, leitang a tun ah lingkungte a tuamtuam teng posak ding a, lei a kibawl na hih teh lei a ciah ni ci ei ci-in ah thukhen maw, thukhen. Tua khit ciangin ah numei tungah zong bang ci, samsia lian lo in ah, nang pen kong bawl cil in ah pasal tawh kikim lian dia, neu zaw lian zaw om lo dia kikim dia kong bawl hi. Ahi hang gulpi thu mang na hih teh na pasal ukna nuai-ah na om ta ding hi. Maw, mawhna hong lut khit ciang pasal ukna nuai-ah om ding. Tua mah bel kikim lian. Pasal ukna nuai-ah na om ding a, nausuak gimna na thuak ding hi. Ahi zong Pasian na zahtak le bel sihpih sam kei ni teh ci mai de, Lai Siangtho sungah. Tua pen mihing mailam ding hi in ah, den a i gensa mah bangin ah mawhna hangin ah si ding hi mah leh, den a mate, lai kia hi mah leh grade A ngah kik theih nading hun pha pia lai. Mawhna hangin ah si ding, a si hangin ah na suan le khakte le mah suan le khakte kido ding, a si hangin ah suan le khak nei ding, si pah lo ding. Mate, tua in ah bang hiam cih leh nungta tawntung kik thei ding cih lametna pia kiukiau lai hi. Tua ahih manin ah i lesson thulu ah pukna mate i cih in ah, mawhna sungah puk mah le hang lametna om thei lai a, grade A ngah kik thei lai hi hang cih tua teng i lesson hi in ci. Gen pen na bawm le gen pak ni, comment nop thupi teng. Lamte dan le kei hong ding kik daldal ning ei ci. Den a siapa gen pan a ka lungsim a om pen bang hiam cih leh, a khatna ah, guai, hih Piancilna i sim ciangin ah ka lungsim a om pen Pasian in ah a laizang a singgah pen ne kei un a cih laitak a Adam le Eva piang nai lo e maw? Adam bek hi ei. Tua thu a hilh khit ciangin ah Adam pen vak kawikawi in ah amah pen guaktang kisa lua, khat guak kisa lua ahih manin ah Eva bawl kik. Tua ka gen nopna bang hiam cih leh tua singgah nek loh ding thu pen a taktak a original source pen Pasian hi in ah tua tung pan a Adam ah, Adam pan a a zi kiangah hi in ah. Ahi hang a a zi in ah tua a thuzak teng pen na na behlap lai hi ei mate. Na ne kei ding uh a zong bangci, na lawng kha kei ding uh hi. Tua teng pan pen pasal le numei i kilamdanna zong om kha ding e maw? Khat veivei ciang a pasalte in ah a kisam ding teng i genkhak loh hun peuh om kha ding e maw? Ki in ah Adam bang bel Mosi dan a ka ngaihsut teh peuh a, bangci a dang awk pian diam thei kha ing in ah maw? Ahi hang a tua gen teng pen Eva in ah na na behlap lai ahih teh a, a behlap lam pen Satan in ah na na tel lua ahih teh a, aman bang ci hiam cih leh Pasian tawh na kibang ding uh hi a cih ciang a Eva zong pen mate, numeite bel na mel hoih si, etlawm si ci leng bel tha ngah lian ahih teh a, Pasian tawh kibang ding a cih teh a khemna na baih lian e maw? Khat veivei ciang a thuman khat pen a kisam ciang i gen lohte zong poi a, a val i behlapte zong poi hi. Tua a khatna maw? Tuate a nihna, den a siapa dotna hi. Bang hangin ah Satan pen dong lo a hiam cih mate, tua pen a thupi mahmah hi. Ena, Adam le Eva a dotna pen bang hang hiam cih leh Pasian in ah awlmawh hi ven maw? Satan pen bang hangin ah dong lo a hiam cih leh, guai, Satan le Pasian story pen leitung pian ma pek a om ahi ve. Van a kido khin. A kido ma a, ahi teng deihtak a a kisiyung khin. Kisiyung zo lo a, a lehdo teltalte a, van pan a a kihawlkhiat ahih manin ah Satan le Pasian kikal thu a man khin ahi ve. Maw, Tua ahih manin ah Satan pen tam dot kul nawn lo. Tu laitakin a gentehna, nu le pa khuasung thumang lo khat, a mawk vakvak khat in ah, mate, i tate khat hong satsak leh, a tua pa pen kimawhsak nawn lo hi, mate. Bang hang hih pan gei-ah pai na hiam? Bang hang hih pa tawh kikhawl na hiam kici ding in ah, i tate mawhsak ding hi. Amah pen a mawhsa a ngaihsun ta ding hi ve. Uk zawh loh pen ahi na. Tua dan mah Satan pen hun tawp teh amah siatna tawh a tawpna teh tua na lu kisunim ding hi a cih dan a, a tawpna a sia ding a a kikoih khol. Takhu tei phaw hi a cih dan a, aman kua teng ka zo diam ci-a a zongzong aih teh a, ama nasep, Pu Zo Siam bang ciam ci-a, Satan in ama nasep sem ding a ci se ve maw. Satan in a sep a sem hi lel in ah, ahi hangin ah tua a, a mite a ngah loh nadingin ah maw, tua Pasian in ah mihingte hong concern a, a tawpna ahi pukna i cih hangin ah, a tawpna Pasian in ah thawhkikna, Jesu Khrist tungtawnin ah thawhkikna lametna hong pia hi cih tu-in gen nuam ing ei. Lungdam. Empak laina khat. Hih tengah koi-ah om na hiam a ci-a a dot pen, Greek pau in ci leng ek le kaleo a kigawm hi-in ah, kaleo pen call hi-in ah, ek pen a pualam cihna hi. Hiah call out a ci hi-in ah, hih pen Piancil call out a cih ciangin en direct a bata kipian ciangin church kici ziau maw. I church kici ziau in hih pen Piancil panin ah pawlpi cih pen hong omkhia hi. Pasian in Adam le Eva pen call out ci-in ah mawhna sung pan hong samkhia hi. Tua ahih ciangin hih pawlpi cih pen off day i ngah man le hun i ngah mawk ciang, i man hun ciangin a kikhawm, a kipawl khawm mawkmawk hi lo-in ah Pasian hong sapkhiat, mawhna sung pan hong sapkhiatna hi maw, tua dan a khat in ah i ciapteh ding deih ing. Tua khit ciangin ah mawhna thaman in sihna hi ci ahi ve. Tua mawhna thaman in sihna hi a cih pen ahi hang Enok le Elijah, Elijah le Enok pen si loin van kah hi maw. Tua pen bang hang hiam cih khat ngaihsun le hang. A hangin ah, kei ngaihsunna hong gen vet ziau ning ei, hun bei ta ih ciang. Hih pen a taktaka mawhna thaman sihna hi a cih pen ei nisim gamtat mawhna tawh sihna hi lo zaw in ah, Adam pana luahsuk mawhna hanga mi khempeuh pen a neu tung khawng mawhna bawl thei nai ta kei le si hi maw, si thei. Tua pen luahsuk mawhna hanga sihna ahih man hi. A hang hih Enok le Elijah in bang hanga si loin van kah hiam? Mawhna, Adam mawhna luahsuk lo hiam? A hangin ah hih Abraham ma in ah i midik khat in pen i mawhna thaman sihna i cih hang tua lai in ah i van kahna mate, mawhna khat zong i bawl kei a diktat ahih leh leitung tawh kilawm loin vantungah Pasian la hi cih khat om ahi ve. Tua ahih ciangin ah mawhna thaman in sihna ahih hangin Abraham ma in ah tua dana direct a van tung theihna khat om hi. Tua khit ciangin ah pawlpi cih pen Lai Siangtho Thak pan hong kipanpan hi lo in ah Piancil a lian 2, mihing a bawl khit cianga mawhna pana Pasian hong sapkhiatna pana pawlpi hong kipan hi cih khat. I pawl dangte i upna kibat lohna khat maw, tua pen gen hi ngei. Lungdam ei. Lungdam ei. Kam nih khawng bang hiam cih leh hih Piancil hih gulpi vai a kigen sial a ka lungsim sunga a om den. Kigen ta kei leh zong kei guak ka om omna muna ka ngaihsut theih zel hi in ah. Taktak thu a ci leng tua gulpi in tua zahtaka samsiatna a ngah hangin ah tua gulpi i sep le bawl hi khin lo in ah amah a zang Satan i nasepna hi. Tua ahih mah bangin ah amah a zang Satan tungah action kila lo a, bang hanga zat a thuak gulpi tungah hih zahtakin a action kila hiam, Pasian in la hiam cih i upmawh dan gen, a gen nuam khawng hiam leh tua kikum dih ni. Gentehna sahang khawng e, tua khawng ahi zong sai khawng na zang le zong kingah ding ci leng maw. Bang hang gulpi zang sese hiam cih khat dotna. Kei le, i hun sawt pian ah dena Bang hanga gulpi mate samsia hiam, amah hi lo Satan hi zaw ciang, amah tangthu den a siapan gen khin ei, tua pen gen nawn kei nin maw. Tua hi cianga Satan i kizatsak a le ei zong gulpi danin a thukhenna thuak kha ding hi hang. Ciang bang hanga gulpi zang se hiam, sahang khawng zang lo hiam cih tak ciangin, tua hun lai-in gulpi pen a mel hoih pen a pil pen ahih cianga tua zang in a, Adam ten a a lamet loh pen ding zang. Tunin zong eite lamet loh pen ding Pasian in hi lo zaw in a Satan hong zang kha ding hi mate. Tua khat i lamet loh a hoih mahmah pen mah hong zang ding a, a hoih mahmah in a pukna hong guan kha ding hi, hong tun kha ding hi cih maw. Tua a hoih lo hong zang khol lo ding, a hoih mah in. Tua ciang a tawpna kong gen a bah, Eva khialhna bang hiam? Tua no na dawnna na lungsim na koih inla, Eva khialhna bang hiam? Tua kei dawnna pen gulpi in zong khem khin ta. A pasal na dong lian le bel puk lo kha ding hi, ante. Mah lo hiam ante. U i ne dia na ci khak kiukiau le pen bel puk het lo ding hi. Tua mah i nupa in a innkuan a pangkhawm ni ci ante. Tua ciang ci nei, hun sawt pia nei, lungdam ei. Zak nop ei mate. Mai kal ah zong hi sang. A nasia zaw in a kiging ciat tek ni leh. Lesson hong makaihsak siapa tua zong lungdam mahmah hang. Tu-in a sanaupangte tung pan Pasian min phatna le kam ngah genna ngai ni. I naupangte siam thei mahmah i mate. Tu zaw lockdown khong om suaksuak le tu zaw kum khat kum nih cianga ei sang bang gol zaw dingin ang nungak tangval ding uh hi ziau ei maw. A mai-a action hong laksak, Lai Siangtho kamlut ngang cihsak naupangte a vekpi in ah Pasian in ah a thakin ah thupha hong piak behsak lai ta hen. Tuna hi a le mai hun sehna hong nei ning maw. Maikal ciangin ah Sabbath School ah chairman hong sepsak dingin ah Lianlian nu maw. Tua ciangah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Pa Elder Cin Pute innkuan hi dingin ah, gamdang tangthu hong gensak dingin ah Sia Pau Neu, Pa Pau Neu maw. I kikhop zawh sawm o. Tua ciangah la pawl pen Nu Huai Cing te hi ding hi. Tua ciangin ah lesson hong makaihsak dingin ah Pastor Daniel Mung cih dan hi in ci. Maikal ciangin ah i vekpi in ah kuamah in maw, tavuan nei teng a diakdiak in ah i vek a tun baih zawh sawm ni ei ci in ah kizasak kik phapha hang ei leh. Panmun nei dingte a mai lamah i pai kal in ah, tuni hih bangin ah hun nuam, hun kilawm tak hong pia i Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Tu laitakin ah PAC Pu Dute in ah kum 10 cinna bawl in ah nungah zong hong sam ven, ahi hang hi vat luaite ah bangmah kigin manna om lo in ah khat le nih khawng bel va kihel thei ci mai nin maw. In ah Topa min tawh lungdampih hang in ah, tuni biakpiakna siangtho i neih khit ciangin ah khesilna tawh zomsuak pah ding hang a, tua adingin ah i lungsimte kipuahpha ciat ni in ah, tua khit ciangin ah church board meeting tawh zomsuak ding hi hang ci hong zasak ing ei leh lungdam. Hello, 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 hello. Tuni a thakin Topan Sabbath thak hong zangsak thei in ah, hih bangin ah kei zong Sabbath ka ngah loh hong sawt pian ta. Cipak ni ei, tua teng le Topan tuni cidam dam takin ei unau tawmkha teng sak le khang pan Malaysia hih bang kai khawm tua thei manin a thakin ah, Topa min phatna in Happy Sabbath ci khawm dih ni ei guai. Happy Sabbath. Tuni theme song ka sakpih dingin ah Sansan le Singno a mai in kahpih pak dih vo guai. A hangin ah hih theme song pen maw, hih a patna Topan siangtho sung om hi ci pen mipi na ngai hithiat ding, ko teng thum in ah vantung mi thumte dan ai. Hong sa hithiat ding no. Na dai hithiat ding. I din lam tak cianga Pa tung minthanna om hi a cih tak cianga i vekpi a din mah bangin ah vekpi in sakhawm zuai ding cih khat idea khat la pak i ngei. Guai, na ngaihsiam uh. Topa a inn siangtho sung om hi. Topa a inn siangtho sung om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide in om ta un a mai-ah. Amen. Din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung a zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Topa lungdam ung ei. Ni guk sung tawntung ka sep ka bawlna uh, ka vaksuk ka vaktohnate uh ah Topa nangman nong kem a, a ni sagih ni nangma ni siangtho sungah Topa na biakbuk ah na tanote nong kaihkhop kik manin ah lungdam ung. Kong biakpiaknate uh Topa a santham biakpiakna hong a cin theih nangin ah na tanote nangman nong ompih a, ka hihna bangbang un ah nong san a, na minthan nang nong zat nang le ka hunte uh a bul a lai tawp dong nangman nong ompih nang Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Amen. Happy Sabbath. Kai le tuni cikmah hun ah i muh ngei nai loh mate, Sabbath siangtho nite cidam takin ah hong musak ahih manin tua cidamna hong pia Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tua bek tham lo in ah Topa itna tawh mate mihing hizah bang biakinn sungah kimu thei i hih manin ah tuni a biakinn zuan a hong pai a tate Topa in Sabbath ni a buah thupha eite tungah hong buak kim ciat ta hen. Khatvei kikhopna i om kha hia guai, mi thak i om a le kipulak pak dih ni, khatvei kikhopna. Mi thak om lo maw? Mi thak i om kei a leh lamakaite in kipatna la ding, ZBC 41 zonsa in na koih hen la, tuni a lasak khit ciangin ah eite tangin ah a khukdin thungetna, huam thungetna hong neihsak dingin ah Sia Kim San hi in ah, tua khit ciang sumpi hanthawn pen Pa Mang i sei in ah amah hi thei lo ahih manin ah, Sia Lianpi in ah tuni sumpi hanthotna hong neihsak dih hi. In ah a hun kipat nadingin ah la mate, A sampa hi nei, la makaipa makaihna tawh. Topa Pasian nangma khut a na bawlsa a cih Topa min phatna i din lamin sakhawm ni. Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in vangingte ka za hi. Leitung khempeuh a na vang kilang hi. Tua ahi ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singlak ah zong ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa hak ngai ka za. Mualsang dawn pan guamthuk sung ka suk ciang, lui ging za-in muidam hong nui auiau. Tua ahi ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in ah a tapa hazat loin hong puak ka ngaihsut ciang om kei phial ing. Singlamteh tung kei van lungdam tak pua-in, sisan luangin ka mawhna hong paisak. Tua ahi ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh Khazih hong pai kik ciangin hong ciahpih ding bangzah a nuam ding hiam? Tua ciang kiniam khiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahi ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Ai thei teng khukdin thungetna nei khawm ni. Thungen ni. Mong nei lo itna tawh ka nuntakna hong cing kem a, hong makaih van a mang kong biak uh Topa Pasian, nong hehpihnate kicing in ah, kal khat sung tawntung kote kikepsiamna, kote kikhoisiamna hi lo, sepna bawlnate panin ah Topa nangmah in hong cing kem in Topa tuni in hih bangin ah Topa nangmah biakinn siangtho sungah na Sabbath ni siangthote mimal in hizah in ah Topa nangma hoihna le nangma tungah phatnate nei thei dingin hun pha nong ngahsak manin a masa in na tungah lungdam kong ko uh hi. A masa in Topa hong pai mimal kim a kuamah peuh kong paipih uh. Lungkhamna, singimna, nat le sat le Topa natna satna lauhuaina tuamtuamte kong kenkhak uh a omte nangmah in tuni in a lamdang in ah Topa mimal kim kong paipih uh. Lunggimna, singimna, lungzinnate khempeuh na Sabbath ni thupha tawh nangmah in lungnopna le cidamnate tawh hong tuamsak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni in ah kote tawh hong kihel nuam mahmah ding a hong pai thei lo vai tuamtuamte zong mailam ah Topa hih bangin ah Topa vai dang thu dangte om loin nangmah min phatnate hong nei thei ngiat dingin na tate thupha hong piasuk ta in. A diakdiakin ah Topa tuni in ah ka nawtsiat uh hi Topa, ka gam ka lei mahmah uh ka phawk uh hi. Thauvui thautang tu dong mah in ah Topa a munmun ah tawlnga lo in ah ukna buluhnate tu dong vai siang nai lo hi. Nangmah in ka gam ka lei uh Kawlgam a dingin Topa na hong sem inla, zingvai Topa hong hawm ngiat ta in. Hih kidonate, thauvui thautangte tawh kikapnate le mipi le Topa thuneite Topa kidonate hong khawlin, gam uk hoih, kumpi hoih hong kah ngiat theih nangin Topa ka gam ka lei uh zingvai nangmah in tuni tuhun mahmah in Topa nangmah in hong vai hong hawm ngiat nadingin na tungah hehpihna kong ngen hi. Ka nawtsiat uh, ka sanggam, ka innkuanpih, ka mipihte uh na cin na kepsak in. Thauvui thautang lauhuainate le natna gilote tawh na kipelhsak inla Topa, aw a manlang takin ka gam uh daihnate hong tungsak ngiat ta in. Bek tham lo in ah Topa hih Malaysia gam mahmah a dingin zong Topa thu kong ngen uh hi. Tuni ciang dong Topa lauhuaina mat le hen tuamtuam tampi tak om hi mah ta se leh, aw kumpite in zong Topa gam belam ko na tate itna tak le Topa veina tak tawh hih bangin ah hong cin hong kep hong omsaknate hangin na tungah lungdam kong ko uh hi. Aw Topa Pasian, gam thumna mabante ka kizop masiah uh Topa, nangmah in Topa gam uk kumpite tungah Topa itna khualna deihsaknate nangmah in hong piaksak ngiat inla, aw Topa Pasian, bangmah a notkhakna cihte om het lo in ah Topa, itna khualna tawh mihing khat le khat ki-itna tawh Topa hong omsak hong tensak theih nangin zong Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, gam uk kumpite lungsim mahmah zong Topa nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih gam mahmah zong thupha hong piaksak in. Mite belh mite zuat gam ahih mah bangin Topa, gam hoih gam khangto hong suah ngiat nang zong Topa hih pan thu kong ngetsak uh hi. Bek tham lo in ah Topa, hih lai-ah ka om theih nading un zong a vai khempeuh hong hawmsak ahi Topa, UN thuneite mahmah zong Topa nangmah in thupha hong piaksak in. UN ah nasem kamphente ahi zongin, officer-te a kipan ahi zongin Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Aw Topa Pasian, masuan mabante UN lunggulh a, gam thumna lunggulh a pai ka hih man ka masuan ka mabante uh kinawh in. Bek tham lo in ah Topa, ciaptehna, UN ciaptehna a ngah nai lote a dingin zong Topa lampite a thakin ah Topa hong kihon theih nangin zong, aw Topa Pasian, hih thunei lam panin ah Topa nangmah in vaihawmna thak hong gel theih nangin Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Aw vanglian Topa Pasian, bek tham lo in ah tu laitakin ah pawlpi sungah thupha nong piaksa a naupai tampi tak zong Topa maitang thakte nong muhsak manin nuam ung. Topa nangmah in thupha hong piaksak in, tu laitakin Topa naupai lai ahi a min a kong lawh theihte sung panin ah Topa, Nu Cing Kang, Nu Khan Cing, Nu Zam Nu, Nu Man Pi, Nu Lun Kok, Nu Cing Sawm, Nu Khawm Nu, Nu Mang San Kim, Nu Gel Cingte a dingin ah thu kong ngetsak uh hi. Nangmah in thupha hong piaksak in Topa, hih naupai a a om na ta note khempeuh nangmah in thupha hong piaksak in, a sungah nau cidam in, a nun zong dampih ngiat in ah Topa, cidam sinsen in ah Topa, hih naupai na tate khempeuh maitang thak ka muh dong un ah Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Tu laitakin Topa damlohna zong tawh naupai om kha ding hi. Nangmah in Topa hihte khempeuh naupai sun bei siangin cidam sinsen in ah Topa maitang thak ka muh theih ngiat nangun Topa, hih naupai numeite nangmah in a lamdang in ah Topa na hoihna, na vangliatna na naute tungah hong kilangsak in ah, maitang thak ka muh dong uh leh Topa, ki-at kikhei cihte om het lo in ah Topa, pongman takin Topa maitang thak ka muh theih ngiat nangun zong Topa nangmah in thupha hong piasuk ta in. Bek tham lo in ah Topa, tu laitakin ah damlohna tuamtuamte hangin ah biakinn hong zuan thei lo zong Topa tampi tak om ding hi. Hihte lak panin ah Topa a min a kong lawh theite sung panin dam lo ahi Siamah Lian Vung, Nu Thian Nem, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Siamah Hau Nu, Pa Thang Khan Lal, Tang Sangpi, Pi Engi, Pa Kham Go Cin, hihte adingin ah thu kong ngetsak hi. A natnate uh kibang lo ding hi Topa tuni in. Leitungah Topa nong vah lai-in ah Topa micinate Sabbath ni-in damsakna na pia hi, damna na pia hi. Tua ahih manin Topa tuni in hih lai-ah a min a kong lawh theih leh kong lawh theih loh Topa dam lo na tate khempeuh tuni in a lamdangin ah Topa na Sabbath ni thupha amaute tungah Topa damnate Topa nangmah nong gotsak ngiat ta in. Bek tham lo in ah Topa tu laitakin ah thonginn sungah Topa khumcipna a thuak ahi ka sanggamte uh a min a kong lawh theih loh Zomipih tampi tak om ding hi Topa. Nangmah in thupha hong piaksak in. A min a kong lawh theihte sung panin ah Tang Thang Kap Tuang, Tang Lian Ngaih Khual, hihte gel Topa thonginn sungah khumcipna thuakin ah om uh hi. A lamdangin ah Topa tuni na hehpihnate amaute tungah na kilangsak inla, a diakdiakin ah Topa Tang Lian Ngaih Khual tu laitakin a omna thei lo hi ung Topa. A khem omna mun thei lo hi ung Topa. A manlang takin ah Topa a omna mun kithei in ah Topa ka sanggam thongkiate uh a manlang takin ah Topa thonginn sung pan suahtaknate hong ngah theih nang leh hong suahtak ma Topa thonginn sungah gilkialna, dangtakna, na le sat le Topa bawlsiatnate tawh kipelin, aw a manlang takin cidam takin ah Topa thonginn sung pan hong suahtak ngiat theih nang leh hih bangin ah nangmah biakinn siangtho lungdam kohna hong nei thei kik ngiat dingin hih na tate Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Topa tuni in ah kong nget kong thumnate kicing lo ding hi. Nangmah in Topa na khempeuh a thei Topa nangmah in kote kitangsapna sangin ah a telzaw, a theizaw Topa nangmah in kitangsapnate a hunhun in Topa nong piaksa bang nong piak lai ding leh, aw Topa Pasian hih ciang dong hunte nong zawhpih mah bangin ka neih lai-ah sun hunte a kipan Topa nangmah in na Kha Siangtho tawh ompih a Topa gualzawhnate Topa nangman a siangtho a namtui biakpiaknate hong suaksak a, gualzawhnate nong ngahsak ngiat ding leh nangma kammal tawh hanthotna hong pia ding siapa i muk le kamte hong zang a, tuni in Topa biakinn hong zuan na tate i kitangsap lunggulh thuphate le Topa nuntakpih theih ding kammal hoihte ka zak ngiat theih nang un nangman thupha nong piaksuk ding utin le hih hun sung Topa nangman nawngkai notkhakna om het lo a siangtho namtui a nong zawhpih ding ka Topa Jesu min suang thu teng kong ngensak Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Tua kik ni. Ai le, eite khempeuh aitang in ah Pasian kiangah thumna hong neihsak Sia Kim San tungah nakpi takin lungdam hi hang. Tua ciang tuni Pa Mung hong om thei in ah mite, Pa Mung Lun Mung pen i pawl sungah lamakai muan mahmah, a sinial mahmah hi in ah lungdam hang. Amah om ciangin ah i lasakte nuamin mite, i lasak dan zong pai mahmah in ah, nidang ciang zong mailam hun ah pongman a hong kikhop theih nading Jesu min tawh ngen hi hang ei. Ko keite pawlpawl, Pa Sikem Mangte pawlpawl bel Pa Mung om loh cianga a sa thuang ding pak zel hi in ah, khial tuttut thei maw, kisiam khol lo. Ahih manin ah Pa Mung zong mailam hun ah hong kikhop zom theih nading in ah Jesu min tawh ngen hi hang. Tua ciang, mailam hun ah lamakai khat a om ciangin ah, mite khat veivei music pen kingak thei in ah, kikhawl didu thei in ah, tua tak ciang a nunglam pan khawng ah la hong kipatsan ziau thei. Tua khawng tak ciangin ah nuam khol lo mite. Tua ahih manin ah lamakai khat a om khit nak leh nai khat a sawt phial zong ama pat ngak lel ding maw. Tua pen i phawk ding thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh lamakai khat i seh khit a din khit nak leh amah i tuh leh pen mi nawng lai a kibang cih i phawk ding tua thupi hi. Amen. Inah, tuni sumpi hanthawn ding Sia Lianpi hi inah, sumpi hanthawnna man cianginah sumpi don. Sumpi dong dinah, kua i seh tam maw? Sumpi hong donsak dinah i upapipa Pa Cin le Pa Khup mate. Siruk kiciangah Pa Khup. Amah hong kikhawm ngei menmen khol lo i cianginah mipi inah na na en ciat unla Pa Khup maw, sum hong don cianginah. Pa Cin le Pa Khup a cial hi ni inah sumpi don sunginah la hong kipia kei inah lasa nuam i om leh. Aw, sumpi don sunginah Thangthang in la sa dih ci ei. Thangthang zong na kiging pah le maw? Lungdam hang ei. Tua hi inah tunah Sia Lianpi sumpi hanthawn dingin a sam hi ni. Happy Sabbath. Tuni bel dena chairman pang gen mah banginah sumpi hanthawn ding pen kei hi lian lo inah, a yang dena Pa Mang inah Nu Gel Cing ngap pha kei inah hong kikhawm zo lo ding kaite na hihsak in ci inah. In sumpi hanthotthot ding zong, kei sang a thei zaw vive hi khin nu cinah, ahi zonginah bangbang hitaleh Lai Siangtho kammal tawh thathak la kik ni cih a masa in gen nuam ing. In Lai Siangtho hong mun nih mun thum khawng sim ning inah, Siampi Laibu a lian 27 a neu 30. Leitang panin a piang khempeuh, khaici hitaleh, singgah hitaleh, sawma khat Topa a hi a, Topa a dingin siangtho hi. Tua khit cianginah Malakhi a lian 3, Malakhi a lian 3 a neu 10. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un, kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Tua i sim Pasian kammal tungtawnin a Topan i tanciat ding thupha hong pia kim ta hen. Inah hih Lai Siangtho munte i et tak cianginah tuninah i sumpite mate i ngaihsut dingah ka deih ah Pasian pen sum kisam in i um hia guai? Pasian pen sum kisam khol lo hi maw? In, a yang bang hang hih danin Pasian in kei a hi ci hiam cih tuninah a thakin i kiphawksak phanuam hi. Pasian pen sum a kisam masa hiat lo inah, ahi zonginah tuninah sawma khat pen Pasian in kei a hi ci maw? In, tuninah inn lam khawng hi le bel i an palte cih khawng om in cin, a yang hi teng lo kho lian lo i te an pal bel om lo ci ni maw? In, ahi zongin hih sawma khatte i khiatnate, sumpite i piakna, i cit piaknate inah Pasian i upna mate, tua pen hong lak gige hi cih maw? Tuninah Sabbath ni inah, Pasian tawlngak ni inah eite inah Sabbath ni tawlnga in i om mah banginah tuninah i sumpi piakte hitaleh tuate pen Pasian i muanna, Pasian i upna hong kilangsak inah i kampi bek tawh mate, i kampi bek tawh ken Pasian um ing kici thei lo inah tua i sepkhiatna, i lahkhiatna hi cih zong tunin i tel ding gen nuam ing. Tua hi inah dena kong sim Lai Siangtho munah kei hong ze-et un ci mate. Pasian inah hong sengkhaw hi tuninah amah ze-et ding. Thupha kong pia hiam, kong pia kei hiam hong ze-et un cih hi inah. Kei bang bel a thahat lua bel hi keng inah, ahi zongin 19 pan banga pen 10 a nih khia kai ve. Tu dong maw. Inah khat veivei baih lo. Khat veivei pen 12 i khiat tak cianga gentehna 1000 bang hileh 200 hi pah inah hi to hiai pian pah maw. A tuamtuam i sumpi donte a tuamtuam om lai cianga cih khawng. Tua khit cianginah a kikalah uhna ning bang ning i khiat khawng om lai cia cih dan khawng khat veivei ciang i lungsimin ngaihsun thei. Ahi zonginah hihte pen Pasian i upna hi na maw. Pasian i upna tawh kizom ahi ve. Um kei lecin kipia zo lo. Bang hiam cihleh sum hin kideih e maw. In ka tua cizat ding cih dan hinah. Inah ahi hanginah Pasian in nidanga pek khat pek nih sum ka muh sanga tua 12 ka piak khit cianga bangci dih a i sum ngah pen a kizatna kitel zaw, kithei zaw. Hinah nidang khualzin pawlkhat ci ni a diakdiaka i Sihzang mite bang amau hih sawma khat cih khawng a piakna pen thupha ngah ngiat cih thei ahih cianga midang zong theisak lo ding cih lianga kipan a gen khawng i zak ngei om maw. Khualzin mite ci mai ni. Nidanga sumbawl suangbawlte i a gen khawng om thei inah. Cinopna inah tuninah Pasian inah hong ze-et un. Mate, vantung kongkhakte hong inah thupha hong pia takpi lo ding ka hiam, hong pia ding ka hiam, mate, hong pia lo ding ka hiam, muantak lo ka hiam cih Pasian inah ama kammal tawh tuninah eite hong sengkhaw hi maw. Thupha tua hinah khat leuleu ah hih sawma khat pen Pasian sum kisam lua hi lo inah, ahi zonginah eite a dinginah Pasian in thupha hong piak nop man, Pasian in hih sawma khatte i sumpite mate a na koih hi gige inah, tua ahih maninah Pasian pen phaltak le mate eite a dinginah thupha i ngah theih nadinginah i sumpite tawh Pasian a dinginah mapang ni cih tunin hong zawn nuam ing. Sumpi donna a panah nei to pah ni maw. phatna nei khawm ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi zong, phat un Pata le Kha Siangtho. Kong biak kong pai uh Pa Pasian, tuni-in Topa na tanote na biakinn siangtho sungah kikaikhawmin, bek tham loin Topa nong piaksa thuphate lak panin Topa ka khen zawh zah ciat uh na mainuai kong lui uh hi. Hih sumpite Topa hong zatpih inla, hong zekpih inla, na minthan nading le na gamzai nadingin tangzai takin a kizek theih nadingin Topa a zek, a gel, a vaihawm na tano khat ciat thupha hong piaksak ta in. Sumpi a kem na tanote hi ta leh Topa nangman na sumpite hong keppih inla, na minthan nading le na gamzai nadingin hong suaksak ta in. Bek tham loin Topa hong piakhia mimal khat ciat zong Topa na kamciam omsa mah bangin na thuphate tawh hong phungvuh in ci-in, hih sumpi teng khempeuh muandang suandang neih lo kote hong tan Topa Jesu Khrist min siangtho suangin na khut kuang muanhuai sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Kik ni. Ele, sumpi hong donsak upate hi ta leh sumpi hanthotna hong neisia lianpi ahi zongin ah, tuni-a sumpi don sunga la hong sa keukeu mate Thangthang zong nak siam mahmah hi guai, etteh huai mahmah hi maw. Thangthang pen lamdang sa mahmah ing. A gol ciangin ah mi mawkmawk hi het lo ding hi maw, na na ciamteh gige leu cin. Khatvei bang a lasak khat hi ve aw, kapkap in ah nu tawh mah la a tuai ve, kapkap in ah. Takcia la kisam in ah a kap kawm mah pai in ah, ahi banga bangci lasak ding ka lungsim ah ka cih leh, hih lai a tun ciang la a sa ziahziah veve vaw, lamdang. Thangthang pen maw lamdang mahmah hi maw. A nu le a pa i pattahna zong hi in cin, nu le pa zong etteh huai mahmah hi maw. Mailam hun ah Topa in a gam le a lei a ding hong zatsak semsem ta hen. Hi in ah tun, siapa i Lai Siangtho teelna mate hong sim ning in ah, tua khit ciang la pawl, pawlpi la pawl sam ni in ah, pawlpi la pawl khit ciangin ah siapa in ama hun hong zomto suak ding hi. Lai Siangtho, siapa Lai Siangtho mun teelna pen Johan lian 14 a neu 15 hi. Johan lian 14 a neu 15 sim ni. Tua ciangin Jesu in, kei na hong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi. Tua ciangin Jesu in, kei na hong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi. I simkhiat Topa kammal mimal kim a ding thupha hong hisak ta hen. Tu-in ah pawlpi la pawl a sam hi ni. Lo. Khangno that khempeuh hong pai vua guai, theihsa vive mah hi in cin maw. Thangah takin ah i lungsim le i aw tawh minphatna la sakhawm ding hi hang. Tuni-a i sak ding pen Tua Sisan Hi cih la hi. Hoihna khat zong nei lo i sisan hong luangin a hong tan ta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. I Topa hong itna lian hi a lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tan ta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi ka lungnop ka kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang ciang, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Keima utdan a om in i leng zel a, ama i hehsan lai a hong it pa. Nang pialsakna Kimna, tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang ciang, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. I ginte tangin aw a hong thuak a, i mawhna liamnate a damsak a, hong itte kiangin a lui a hong luanna, a dawnte ding damna tui a hong it ta. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna, tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang ciang, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om in i leng zel a, ama i heisan lai a hong it pa. Na piansakna i om zong hong it lailai. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna, tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang ciang, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. I ginte tangin aw a hong thuak a, a mawhna liamnate a damsak ta. Hong itte kiangin a lui a hong luanna, a dawnte ding damna tui kim lai. Ka sisan ahi ka kisap theihna pen, Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Ka sisan ahi ka lungnop a kimna. Ka sisan ahi ka kisap theihna pen, Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Hun hoih, hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni-in ah Pasian a ta, a mi siangthote hih zah Topa in hong kaikhawm a, Sabbath dang sangin ah a thupi zaw, mate, High Sabbath a cih zah in ah hun khesilna le nekkhawmnate tuni-in ah nuamtakin ah zang ding i hih manin ah lungdam hang. I hunte zong nuam dopci mahmah in ah, khangnote i lasak zong ka lungsim a hong zawh mahmah, a tawpnate dente zong sakhawm a ki-ap nadingin ah ka lungsim a ka neih hi. Bek tham lo in ah, Thangthang i la hong sak zong thupi sa lua ing. In ah Thangthang pen ka phak lohna om ahi ve maw? Bang hang hiam cih leh kei ka suah ka khan a kipan karaoke tawh khat vei zong la sa nai lo hi ngei. Mi mai cih thadah kei guak a zong sa thei lo e maw? Ka sak sawm a le kituak thei mahmah lo. In ah amah pen chairman pan bang ci hiam cih leh a golte mi mawkmawk hi het lo ding hi ci e ve maw? A hiang a kong gen behlap nop in ah a suah tung nga zong amah pen mi mawkmawk ahi lo khin hi. Halleluiah. Bang hang? Thei ding ve mate, mi mawkmawk lote hi mawk ahi ve maw? In ah Topan hong zang ding a neu tung mah pan a, a zat Topa i ta ahi dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Kai le, tuni Sabbath ni pen Topa a dingah i piak ngiat hi mai ve maw? I tate tawh, i innkuan teng tawh, guai ka gengen, tha ka ngah mahmah bang hiam cih leh pawlpi dangte a gensia hi kei hang, Sunday a kibiakpiakna pen nai 2 nai 3 bang hi leh sawt kisa khin lua e maw? Ahi hangin ah ei Adventist tate i hia leh, guai, zingsang nai 11 pan tunvel 12 pan hi in ah mate, i zawh mateng kho taka tu i tate zong ngeina seh to ahi ve maw? In ah hih banga biakinn i tun a Pasian min phat a i omnate bek tham lo in ah khat veiveite i lusup hial zong maw? Biakinn siangtho a i tunna pen Pasian thumanna nam khat hi a, bek tham lo in ah Malaysia nasepna mun ahih manin ah nasepna i cih ciangin ah i khua lama lo kuanna ahi zong US lama i deihdeihna muna na sem in ah maw, a khuanyi honpi khat zong i ngahna mun tawh a kibang lo Malaysia hi ei. Na i sep sawm ciangin ah Sabbath off ngah hak mahmah a, a ngah sunsun i om hangin ah a ngah lo ei pawlpi bang a tamzaw hi maw? Himah leh tuni in ah tua a ngah zo het lo ten zong sawma khat ci taktak in ah biakinn a nong ciahsak man un ah i biakinn a ding zo le pawlpi in ah na sem zo a siate zong an a kinene hi. Halleluiah. Bek tham lo in ah a full in ah zong off kei mai ni. Kikhop khit teh i nasepna zong tai kik mai ni. Ei deihtel hi kei, i pu i te i nasepnate boss te i ong sap hi mate. A tua beka biakinn ah i kilat zong pen i Pasian lungdam ding hi cih tuni in ah a thakin ah ong gen nuam ing. Mailam un ah picing to a, a hun ngah zaw a, siangtho zaw le a picing zaw a Sabbath nite a zang toto thei dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kei le thungetna tomno khat nei masa ni. Topa lungdam hang ei, tuni in ah hun nuam hun kilawm tak mai nangman nong pia a, na tate nangma thu nungta a hawmsawn dingin ah kei na ta micing lo, na nasem Topa nangman nong zat ding ciangin ah na Kha Siangtho in nong ompih a, ka muk ka kam na deihna bangin ah nong zat nang Jesu min tawh kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Kei le i thulu dingin ah bang hiam cih leh upna le thumanna, thumanna hi lo in ah thumanna maw. Tua manin ah Mangpau ah ka hih pen bang hiam cih leh khat veivei te thumanna le thumanna pen ei a kibang lo e maw. In ah upna le thumanna, faith and obedience. Hih pen mi tampi takin ah kikhen thei e maw. Ahi hangin ah i khen loh ding a kigawm khawm ahi ve. I tel dingin ah maw, a telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Um in ah, ahi hangah i up banga i sep loh pen thumanna om lo. A taktakah a tawpna gen leng upna picing lo ahi ve. Mate, um mah hi veng. Ahi hang i cih ding dan ahi ve maw. Tuni in ah upna le thumanna i gen ding hi. Kei le, a dang om peuhmah lo. Hih upna le thumanna pen ei Khristiante i nuntakpih ding hi a, tuni a nekkhopna le khesilna i neih dingah zong hih upna le thumanna pen a thupi zia gen nuam hi hang. Upna le thumanna a masa penpen in ah Naaman, Syria-te i galkap mangpipa ahi Naaman i nuntakna panin ah enkhia ding hi hang. Syria kumpipa pen Israel-te a zo thawh mahmah. Tua hun laitakin ah bang hiam cih leh ama vangliat lai ahih manin ah Israel-te pen ama khutnuai-ah koih in ah amaute a uk dingin ah Pasian in ah vangliatna a piak hi ci hi ve maw. Tua Syria kumpipa pen hih takah Khang Tangthu nihna a lian 5-na i sim ciangin ah Syria kumpipa galkap a uk Naaman in a topa tawh milian khat hi-in maipha lian a ngah mi ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ama hangin Syria mite gualzawhna pia hi. Amah a thahat a vanglian khat hi a, ahi hangin amah a phak hi ci se ve. Kumpipa i a ku mahmah tua a general galkap mangpa, ama tungtawn ah galzawhna tampi Pasian in a piakpa pen phak citciat hi ci ve maw, phak citciat hi. Tu-in Syria mite in galsimna khat uh ah Israel panin numeino khat ciahpih uh a, tua nu in Naaman zi na sem hi. Amah in a tonu kiangah, Samaria ah a om kamsangpa tawh ka topa a omkhawm hileh amah in a phakna damsak ding hi, a ci hi. Tua ciangin Naaman sungtumin a topa kiangah, tua bang tua bangin Israel gam numeino in thu gen hi, ci-in a gen hi. Tua ciangin Syria kumpipa in, tu-in pai in, Israel kumpipa kiangah lai khat ka khak ding hi, a ci hi. Galkap mangpa pen mite i zahtak mahmah hi mah leh a sungah na na phak gige. A uniform tungah tazeih tampi pahtawina a om hi mah leh a sungah, a taksa sungah pen phak na na hi. A phakte nisima khangto semsem, mate, nasia semsem. A tua pen kumpipan thei nai lo ci mai ni maw. Kumpipan thei, midang zong thei nai lo. A zi in thei. A nupa vua thum tau, hih pen hong bangci diam, hong gol semsem le bangci ding, mi zahtakna pan a awm mawk aw ci ding in ah. A tua bek tham lo in ah tua hun laitaka mi phakte pen khua sunga kiomsak lo in ah khuapua, a innkuanpihte tawh zong kiomsak lo in ah khuapua kiomsak in ah, phakte i dinmun pen khuapua inn neu khat kilamsak in ah, an a kipuak ciangin ah zong pen, hong pai ngei in ah kihem in ci-in ah kihemsak in ah, tuate a an va koih. Tua khit teh hong pai kik in, kei ci ei ngei ci a, a muh zong muh loh ding a, tua zah a phak pen mite i lipkhap hi. Tua bangin ah Syria kumpipa i galkap mangpa pen na na phak mawk hi. Tua lungkham taka om laitakin ah, a lungkham taka om laitakin ah Israel-te numeino sala a mat tua nu in ah Naaman inn sungah na sem ahih manin ah tua tak panin ah bang ci hiam cih leh, amah in ah a pu i phak, a nupa uh a thum a taunate uh za ahih manin ah, a neu lai pan a khankhiatna Israel gam a Pasian mite i nasep theihna, phakte a damsak theihnate thei ahih manin ah, a pi kiangah na gen ahi ve. Ka topa i natna pen Israel gam a kamsangpa tawh omkhawm hi leh a phaknate dam ding hi ci-in a hangtakin a na gen hi. Hangtakin a na gen a, a tua teng phak natna Syria gamah damsakna om nai lo hi ding ahi ve maw. Zatui ahi zongin ah, zato ahi zongin om nai lo, siavuante zong om nai lo hi kha ding. A tua teng a bilvut ahih manin ah a pu kiangah kumpipa, Syria kumpipa kiangah va gen khiankhian ahi ve. Syria kumpipa in ah ama tungtawn ah galzawhna tampi a nei ahih manin ah, zong lainat it lua ahih manin ah, ei, tua bang ahih leh Israel gamah pai, na pai nadingin ah lai na na gelh ning ei, a kisam teng hong sawng yuatsak dingin ah, mate, tua teng tawh na na pai in ci-in ah tua bangin ah khak hi ci. Tua ahih manin amah pai-in ngun talent 10, kham sekel 6000 le pawipuan 10 keng hi. Amah in Israel kumpipa tungah laikhak keng a, tua sungah, hih laikhak na ngah ciangin ama phakna na damsak theih nadingin ka nasempa Naaman nang kiangah kong sawl thu thei in, a ci hi. Dena i cih mah bangin ah Israel pen gam neu khat hi a, Syria pen empire pi khat ahih manin ah a kihtak mahmah uh. Tua takah lai khat, ka nasempa hih tengah hong paisak, a damsak nadingin ah thei in, na tavuan hi, ci-in ah letsong hon khat tawh paisak hi ci ve. Tua ciangin ah Israel kumpipa in ah bang ci hiam cih leh a puanbal kek in ah, kei, hih takah bang ci hiam cih leh Israel kumpipa in ah a laikhak a sim ciangin amah in a puanbal kek in, mi khat a phak dam nadingin hih mipa in kei tungah hih thu hong puak nadingin a that ding le a nungtasak thei dingin keimah in Pasian ka hiam? Ngaihsun dih un, kei tawh kitot nading a zonna thei in. Hong sengkhawhna hi ci maw, ka cih hih theih lohpi a hisak dingin ah, hong hisak dingin ah, hong neubawlna hi, hong sengkhawhna hi ci-in a puanbal kek in ah zong heh dah mahmah hi ve maw. Tua bangin ah hong om. Israel kumpipa hong kitom sawm ciangin ah, tua thu a zak ciangin ah, kamsangpa in bang ci hiam cih leh Elisha in ah, ei, hihte khempeuh Pasian geel hi, nang tungah hong pai hangin ah tuate khempeuh Pasian geel hi, lungkham kei in ci-in ah, tua takah bang hiam cih leh, bang hangin ah na puante balkek na hiam? Israel sungah kamsang khat a omna thu amah in theih nadingin tu-in kei kiangah amah hong paisak in, a ci hi. Kei le a tangthu en leng mate. Israel kumpipa in ah a hehsuak mahmah, a puanbal kek, kei pen hong sengkhawhna a hiam ci. Ahi hangah damsak theihna kumpite in nei lo a, Pasian kiangah om a, tua Pasian kiangah a omna pen kamsangte tungtawnin ah hih Pasian nasepna a lamdang mu dingin ah hihte khempeuh pen Pasian geel hi ci. Maw, tua pen a lah nadingin ah kamsangpa kiangah pai hi ci. Kei le, tua ciangin ah kamsangpa kiangah pai in ah, maw, a sakolte le lengte tawh Naaman hong pai in ah Elisha kongah hong khawl hi. Tua ciangin Elisha in ama kiangah kamtai khat sawl a, pai inla Jordan gun sungah sagih vei va kisil in. Tua ciangin nangma ci le sa a ngei hong bang kikin na siang ding hi, a cisak hi. Guai. Naaman in ah a vanteng tawh, a puanpi tawh, mate, a general puanpi tawh, nidanga bang hileh a general puan tualpi hi ding ahi ve maw. Tua teng tawh a pai luatluat pen Naaman va pai in ah kamsangpa Elisha in ah a kong panin ah na na dawn tuah dingin ah, pu aw, tua bang tua bang ahi ve maw, tu-in ah hong lawnsak ding ahi zongin ah zatuite hihsak dingin ah tua banga zahtak taka bawl ding a sak a leh Elisha kongah ngak dimdem uh ahi ve. Naaman le a nungzuite in ah na ngak dimdem in ah, pusuak lo in ah, inn sung panin ah a kamsangpa hi ding ahi maw, Gehazi pen sawl in ah, pai inla Jordan gun sungah sagih vei va kisil in, ci sawl ziau. Tua hileh maw, tua hileh na siang ding hi. Tua thupi hi ei maw. Ama i ngaihsutna tawh hong kibang het lo. Bang ci hiam cih leh, pai inla, hua Jordan gunah sagih vei va kisil in. tua hi leh maw, va kisil in cih hi ziau ei ve. Israel-te pen, Egypt ten zong pen bang ci hiam cih leh Israel-te, hih Judah minamte bang pen nomadic cihna mate. Bang hiam cih leh gancingte, gancing namte, cih dan a tai kawikawite, hih le laihte a, a thusim loh mah bangah Israel-te pen a na thusim het lo uh. Ahi hanga tua, bang hiam cih leh kamsangpa in ah Jordan gun sungah sagih vei va kidiah in a cih ziau. Tua pen thangpai mahmah a lo, maw. Ama hihna teng tawh thangpai mahmah hi ve maw. Na siang ding hi ci hi. Ahi hangin Naaman heh a paikhia in, en in, amah kei kiangah hong paikhia in hong ding a, a Pasian Topa min loin a natna mun tungah khut vanin miphakpa damsak taktak ding hi ci-in ka ngaihsun hi. Israel-te tui khempeuh sangin Damaska gunte ahi Abana le Parpar hoihzaw hi lo ahi hiam? Tuate sungah kisilin siang thei lo ding ka hiam? Ci hi. Tua ahih ciangin amah kihei-in a hehsa in a paikhia hi. Israel gama Jordan gun sese a kilamdanna om peuhmah lo, ko gamah zong maw, Banar gunte ahi zongin ah, hih gun thupi tampi takah kidiah leng zong kilamdang ding hiam ci-in ah hehsa in ah paikhia hi ci ve. Hong paikhiat phuauphuau ciangin ah a nasemte in ah va thum in ah maw, ka pa aw, kamsangpa in na lian khat hih dingin hong sawl hileh hih ding hi lo na hiam? Tua ahih ciangin amah in nang kiangah kisil inla siang in hong cih ciangin na hih zawk ding bang zahta in kilawm lo ahi hiam a ci uh hi. Tua ahih ciangin Pasian mipa kamgen bangin amah paisukin Jordan sungah sagih vei kidiah hi. Tua ciangin a ci le sa, naupangno ci le sa bangin ngei bang kikin amah. Halleluiah. Tuni-in ah hih tangthu lamdang mahmah. Amah i ngaihsutna pen bang hiam cih leh, zahtak taka bawl dingin ah, Pasian min tawh lo dingin ah, thupha pia dingin ah, bawlsak dinga a ngaihsut pen, pai inla, Jordan gun ah sagih vei va kidiah in, ci ve maw, sagih vei va kidiah in. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, tua khit ciangin na siang ding hi. Khat veivei ciangin ah Pasian hong sawlna, Pasian hong sawlna pen a kicing taka hong puak hi maw, hong puak a. Tua ka a kicing taka hong puak, sagih vei va kidiah in, tua ciang hi leh bel, tua khit teh en dih ni, en lai ni cih hi peuhmah lo. Pasian kammal in tua khit teh na siang ding hi. Ahi hanga Naaman in ah bang ci hiam cih leh, sagih vei kidiah ding, tua a gunte a et cianga gun dang sanga a sianzawkna lah om lo. A gun lah gun dang sanga zong lianzaw tuan lo ding. A tua i thangpaihna ahihna teng tawh maw, a kiphatsakna teng tawh ut lo hi. Himah leh, himah leh, a va kidiah ciangin ah na siang ding hi ci, siang bek tham lo-in ah naungek ci le sa bang hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah ka gen nop pen in ah Naaman tungtawn le tua numeinu tungtawn in ah tenkhansa i lak ding pawlkhat kisamsa ing. A masa in ah hih takah Israel numeino i nuntakna panin ah tenkhansa pawlkhat a diakdiak in ah nu le pate adingin ah maw, kong hopsot nop khat om hi. Tua in ah bang hiam cih leh, Israel-te numeino khat Naaman inn a nasem khat in ah, tua zah a ka pu pen Israel gamah va pai in ah kamsangpa tungtawn in ah hi leh dam taktak ding hi ci-a a gen ngam nadingin ah a upna kip pen koi teng pan hong pai a hiam? Ute naute, Ellen G. White i gennate i et ciangin ah nu le pa poimawh zia tua tengah na nak gen mahmah hi ve maw. A dangte bel sim masa nawn, sim zo nawn kei ni in ah. Tua a nu le a pate in ah Pasian thu a neu lai pan ah a na hilhna, Pasian vangliatna a hilhna tungtawn in ah amah in ah hangtakin ah na na gen ngam hi. I tate tua bangin ah thu i hilh ngam hiam? I tate khat veivei ciangin ah Pasian thu tawh i pattah takpi hiam cih pen a thakin ah gen nuam hang. Nupite ka lungsim a om khat mate, ka laisim panin ah khat kong hawm sawn nop pen, i tate it lua in ah, i tate a gilkial ding phal lo, i tate a lungkham ding phal lo a i om hun om hi. Ahi hangin ah tuate khempeuh pen khat veivei teh i tate a picin loh nading zong hi thei hi. Tulaitakin ah na ta kum 10, kum 12, kum 7, kum 8 ci mai ni maw? Tua khat pen mi khat in ah hong laksak ding in ah mun khat ah kikoih ding. Ahih kei leh kamsiatna tawh nang nusiatsan ding, sihsan ding na ngaihsun leteh, tu laitak a ama i theihsa tua Pasian thu khempeuh tawh a nungta zo takpi diam cih maw, tuni-in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Tua ka laisimna khat ah bang ci hiam cih leh, i tate pen mi hih i et ciangin ah tate a kimawl lai pen an pia in ah delh kawikawi, delh kawikawi hi ci ve maw. Kidelh kawikawi thei hi ci. I tate it luaite a gilkial lai zong pen an pia in ah kidelh kawikawi hi mah hi, hoih mah hi. Ahi hang maw, gam thupite in bang ci hiam cih leh, a tate a mai-ah koih in ah kum 3 a val khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, thu hilh in ah, ei, tun an nek hun hi ei, an na ne diam? Ne lo ding. Kimawl nuam lai ci. Aw, tua leh nang an ne lo ding maw ci. Kimawl nuam lai maw? An duh lo maw? Duh lo. Tua leh nang duh lo naih teh en aw. Pai ni ngei aw, pai aw. Man pai ziau ei ve, pai ziau in ah. Tua khit teh a hunte a, nu an duh, mate, a kimawl khit teh, nu an duh a cih teh, den a duh keng ci-in ah ka pai ve ci. I tate khat veivei gilkialsak ding ci ei ve maw. Tua khit teh an duh a ci a leh, hi lo, nitak teh an om pan ding, tun an nek hun hi lo. Gilkialsak ding, a hunte nesak kik ding. A zingte maw a kimawl laitak koi, an ne ding, an nek hunte, an hih takah om ei, na ne diam? Ci leng, i paih ding thei ta i te amau, ei, hih ne kei leng ka gilkial ding ci. Tua khuak nei mawk uh hi ci ei ve, naupangte i pattana. Khat veiveite i ngek bawl luatte maw. Naupangte pen khat veiveite a lungsim uh zong gimsak ding ci. Na eng sa bawl in a gei-a tu in ah tai tai maw, en deihsak lua. Ahi hanga maw, khatvei bawlsak lo ding e, a sia siamahte tawh zong kio pian ni, a bawl kei leh, tuni ka ta in ah hong bawl kei. Siate kiangah maw, hoihtak thu na hilh in ci leh, siate in ah dan na pia zong khatvei na da thuak leh, a zingte eng sa bawl in cih kul nawn lo hi, amau hong tung in ah hong bawl vat kei. A lungsim uh tua experience pen kum 3 a phak uh ciang ci, kum 3 cianga pen a basic teng, hih teng tua mun, tua mun, tua mun cih pen amau thei khin. Kum 3 khitte hong upat cianga a tua mun tekah a experience le a theihna uh pen damdama hong behlap, hong behlap hi lel hi ci ei ve. Tua hi teh a, i tate i pattah dan pen maw, tuni-in ah hih Israel nupi khat in ah a ta, tua numeino nu pen bangzah in ah na na pattah hiam? Mun dangah mi sala a om laitakah zong a upna pen hangsan takin a gen ngam hi. Ute naute, tuni-in ah Adventist nu le pate in ah i tate tua bangin ah i pattah siam dingin ah tuni-in ah a thakin ah lungngai ni. Topa na telsiam ni ah thupha hong piaksak ta hen. Kei le a nihna ah Elisha, Naaman. Elisha tawh kituah mah, Naaman pen mi zahtakhuai mahmah hi a. Ama tungah, ama tungtawnin ah Syria gam minthang a, a kumpipa zong lungdam mahmah a, mi zahtak, mi lian mahmah khat galkap mang hi a. Ahi hangin phak citciat hi ci ei ve maw. Kei le ute naute, tuni-in ah kei ka hi zongin ah, nang na hi zongin ah, zahtakhuai mahmah in ah, sum la nei a, a puante hoih mahmah a, a gamtat zong kilawm mahmah a, cih zong om kha mah inteh. Ahi hang mihing pen i kisapna tek om hi maw. Tua manin ah, ahi hangin ah phak citciat hi a cih pen tun ah nang le kei a dingin ah kibulh sin ni. A hoih kiom kei. Nupite, papite, a sima i phakna tampi tak om ding hi. Kua nong thei ding, kei ka phakna, ka kisapna pen, nong i siapa tua bang, tua bang hoih si e nong cih laitakin ah, ka kisapna pen ka zi nong tel mahmah ding hi maw. Tua manin ah, ka zi kiangah hoihtakin ah gen leng zong ka kisapna, ka kiphat ding zong tampi tak om ding. I pasalte tel mahmah hang mate. Tua bek tham lo in ah, i zite zong tua bang mah. Kai khangnote, i naseppih, i luppih, i lawm, i gualte, i kikholhpih, i best friendte, tuate tung panin zong a thakin ah eite in ah lungngai ding hi hang. Ahi hangin Naaman phak hi, nang le kei zong i kisapna om tek ding. Christ-like life mate. Jesu tawh a kibang nuntakna ah i kalsuan sawm laitakin ah kisapna a neu, a tam, a tawm kinei tek ding hi. Sunglam phakna, lungsim phakna, taksa phakna, zongsatna a hoih lo phak tampi tak, ute naute, a tuamtuam mihing tekin ah nei ding hi hang. Tuate a koi takah pai ding i hiam? Pasian in tuni-in ah eite kisapna, ama kiangah tun dingin ah hong deih hi. Ama kiangah tun dingin ah hong deih hi. Ka le, naupang numei nonu i hangsan taka a genna pen Naaman in ah um mai ve. Maw, um. A up manin ah kumpipa kiangah gen in ah letsong tampi tawh Israel gamah pai hi. Maw, tua a upna zong neu het lo hi. Siavuante khat in ah na natna tua bang hi in ah a dam theih nading tua ci-in, tua ci-in, ci-in in ah hong kisawl le bel um mahmah ding e maw. Ahi hanga numei naupang no khat i gen bel san hak kisa mahmah ding e. Assyria te bang pen mi thupi, tua hun laitaka amau pen pilna siamna ahi zong zatui lam zong thupi mah inteh, ahi hangin ah damsakna Israel te kiangah a lamdang om hi cih upna tawh hong kuankhia ngam hiau hi maw. Tuni in ah hih taka upna le thumanna tua hi. Khat veivei ciangin ah i haksatna om ei, i lungkhamna om ei. Naaman tung panin ah bang hiam cih leh i dam nadingin ah tuni in ah i zotna mun a man takpi hiam cih tuni in ah a thakin ah eite in ah phawk ding hiam? I kisapna, i lunggulhnate om kha mah inteh, khat veivei ciangin ah i zotna mun a man kei a leh kidam tuan lo hi. Na lungsim gimnate zong Pasian kiangah na pai hiam? Biakinn ah zong nong pai a, mate, lungnopna Pasian kiangah na zong hiam? Damna na zong hiam? Ute naute, tuni in ah a thakin ah phawk ding hiam? Naaman in ah tua bangin ah upna lianpi tawh hong pai hi. Ama mihing pianzia ahi a leh pen, ama khankhiatna pen mi zahtak, kumpipa nangawn in ah zahtak taka a ho hi kha ding ahi ve maw. Tua sim lo a dangte'n pen a mai-ah a kun ziahziah laitaka Pasian in ah ahi a leh mi khempeuh a kibangah a gel. Ahih manin ah zahtak tuan lo in ah pai inla ci-in ah a sawlna pen simple mahmah hi ve maw. Khat veivei ciangin ah, ute naute, i ngaihsutna, Pasian nasepna pen a lamdang mahmah, a thuk mahmah dinga i ngaihsut, ahi hanga a simple mahmah naupang nangawn in ah i tel ding. Na mawhna kisik kik in. A sel theih lam sanga i khelhna om ding, nang le kei. Tuate kisik kik in, ci ahi zongin ah simple taka Kha Siangtho i hong hilhna i zuih ding tampi tak om hi ei maw. Tua bangin ah Pasian in ah nang le kei a dingin ah i nuntakna ah lesson hoih mahmah hong piak tampi tak om hi. Naaman in zong tua teng pen san haksa e maw. Sagih vei va kidiahsuk ding, va kisilsuk ding cih pen simple lua e. Zatui kinuhsak ding, thupha pia dingin ah tua ci ding a lamdanga phuisam ding ahi zongin ah ama lametna om kha ding ahi ve maw. Himah leh tua takah bang ci hiam cih leh sagih vei va kisil in cih hi mawk ahi ve. A tua ciang a ngaihsut ciang pen san haksa sa. Aman a message tawpna pen thei lo hi. Maw, tua teng pen a lungsim luah zo lo. Tua hileh bangci, na siang ding hi. Na siang ding. A deih penpen tua damna sianna pen hi maw. Ahi hangin ah tua ma in ah sagih vei va kidiahna pen tuni in ah, ama i nuntakna haksatna, haksat penpen hi. Tua manin ah a lungsim sunga kiphatsaknate nei ahih manin ah Israel gama Jordan gun neucik a tui zong a siang khol lo sangin ah ei gama ahi tua Abana-te ahi zongin ah mate, lui a tuamtuamte thupi zaw lo ahi hiam? Hih bangin ah hong sawl bang hangin ah, hih bangin ah hong sawl ahi hiam ci-in ah heh paikhiat luauluau hi ci ve maw. Ahi hanga a nasemten va zol kik in ah tua cianga, ei, thumanna peuh in hih ve ning e. Khat veivei ciangin ah Naaman i sepna pen upna pha lo hi cih i lungsimah a omna ciang om ahi ve maw. A taktaka ci leh Israel gama Elisha kiangah a tunna zong upna nei kei leh tung vet lo ding hi maw. Upna nei kei leh tung, dam thei ding hi cih upna tawh a va zuan ngau kei hi. Ahi hanga tua a kisawlna pen simple sa luaite a kinaupang bawl lua, kei pen tua ka hi cih ciang tawh aman a zui nuam lo hi peuh ahi ve maw. Khat veivei ciangin ah nang le kei zong tua hi. I pawlpi dinmunte ahi zongin ah, i innsung ahi zongin ah, i neih i lamteng tawh kiniamkhiatna maw. A simple mahmah Pasian a kisik kik in kipuah in a cihte zong pen i lungsimah i deih loh hun zong om thei hi. No bek tham lo, kei bang ka tuah hun bang a om lua hi maw. Tua hun ciangin ah, aw, ci-a kiniamkhiatna pen tuni-in ah, hih Naaman tung panin ah a thakin ah phawk ding hi hang. Tua in ah thumanna kisam hi cihna hi ve maw. Thumanna kisam. Tua thumanna zong bang ci hiam cih leh sagih vei va kidiah in. Sagih vei va kidiah in. Va pai. Pu aw, a nungzuite in ah bang ci hiam, Pu aw, hih sangah a haksa zaw hong sawl le zong na dam ding mah thupi pen hi lo ahi hiam? Tua ahih manin ah hih a haksa hi lo hi, hehpihna tawh va kidiah ve, ci-a a nget ngaungau uh ciangin ah, tua hi leh ka um kei ta zong hi lai mai ding ahi ve maw. Thumanna peuh in hi ding ahi ve. Va pai in ah khatvei kidiah. Mate, a kidiah ciangah bang ci, ka siang nai kei ve le, en ve vua zong ci mai ding ahi ve maw. Nih vei, Pu aw, sagih vei ci lo maw. Thum vei va kidiah, li vei, nga vei, guk vei, a sagih veina ciangin ah Topa in ah, Pasian thu in ah bang ci, na siang ding hi ci. Siang lua kisa, naungek vun bangin ah ci se ve maw. Naungek vun bangin ah ama i taksa pen hong siang hi ci. Halleluiah. Tuni in ah kong gen nop penpen in ah upna i nungzui pen thumanna hi. Naaman in ah a upna tawh Israel gamah pai tiuteu in ah damna va zuan a, a sawlna pen, thumanna pen aman haksa sa mahmah hi. Guai, thumanna pen khat veiveite i haksat hun zong om, i sepkhialh hun zong om thei hi. Abraham nangawn in ah thumanna ding pen zangkim lo in ah, a zi pen ka sanggamnu hi a cihnop tawh mate, nang na suan na khak dingin ah vana aksi zah, lei-a sehnel zah hi ding hi a cih pen tangtungsak nuam lua in ah zi peuh neih thuah zanzan. Ahi hanga a thumanna in ah bang hiam, Pasian i deihna zui-a Sarah tungtawna hi, Pasian geelna, Pasian geelna pen om hi, thumanna sungah Pasian hoihna pen tuni in ah om hi ci a thakin ah phawk ding hi hang. Tua ahih manin ah ute naute, hih tengah lesson nih a masa penpen in ah hih numeinu in ah nang le kei Adventist-te i nuntakna ah huzap lianpi nei hi. I tanote pen i suang manpha lian penpente hi cih thei hang. A neu lai panin ah eite in ah bangci patta i hiam? Mosi pen kum 12 a phak ciangin ah kumpi inn ah om a, kum 40 a phak ciang dong Egypt-te i siamna namkim sin hi. Himahleh le kum 12 ciang a nu i thuhilhna teng pen Egypt gam sunga maw, kum 30 dekdek a hilhte in ah vukcip tuan lo hi. Maw, vukcip tuan lo. A tua teng tawh nopsakna sangin ah ci-in ah Pasian mite tawh gentheih nadingin ah teel veve hi ci. Tua in ah bang hiam cih leh a neu lai-a a nu i pantahna hi maw. Hih taka numeino hangsanna le hih banga a cihtakna zong nu le pate hang hi. Ute naute, nu le pate tuni in ah i tate bangci patta i hiam? A nihna ah, nang le kei kicin lohna tampi om inteh. Naaman i phaknatna i et ciangin ah, aw, Naaman ahi ve maw, aw, phak ahi ve maw, ci ding hi ve maw. Tun ciangin ah phak bang, tawm bang om le pen, phak i cih pen skin cancer nam khat hi lel hi maw, skin cancer. Tun ciangin ah kidamsak thei lua maw, i bawl dan zatui om kei le pen tua pen a zai semsem hi in ah, ahi hanga kibawl thei. Amau hun laitakin ah a dam thei lo zah a kingaihsun. Himahleh Topa in ah damsak a, tuni in ah nang le kei i pumpi ah, i lungsim ah Pasian deih loh, mite i sanzawh loh, ong thei ta zen le ci-a mate, mite i sanzawh loh phak tampi tak om kha ding hi. Ka nuntakna, ka ngaihsutnate zong in ah khat veivei ka gamtatnate ka ngaihsut ciangin ah, nuvei, ka nasep tawh kituak kei si. Hih teng thei leh mate, a pawlpi in ah ong court martial phial diam i cih khawng zong a om thei phial ahi ve maw. Kei nuntakna, no nuntakna zong tampi tak om inteh. Pasian in ah dan piaktak tampi tak om ahi ve maw cih, om mawk venge i cih zong om ding. I gamtatna, i lungsim ngaihsutna hihna khempeuh mite theih loh. Himahleh maw, Pasian in ah mun khempeuh mukim a, misia mipha encik kim, a theikim i biak Pasian ahih manin ah tuni in ah eite a thakin ah kipuahpha ding hi hang. Elisha in ah tua dam nadingin ah Pasian mi Israel gam a zot bangin ah eite zong Pasian kiangah zuan a, Pasian thu manga eite in ah tuni in ah ama sungah kilamthak nadingin ah eite in ah a thakin ah i lungsim, i pum, i kha a thakin ah ki-ap kik ding hi hang ci tuni in hong gen nuam ing. Kei le ute naute, upna le thumanna bangzah in ah thupi a hiam? Khrist in ah leitungah na a sep laitakin ah a paisan ding, a nitak tawp, Last Supper a cih ciangin ah nitak an nekkhop tawpna hi ve maw? Tua khit ciangin ah Jesu le a nungzuite nuamtaka hun zatna om nawn vet lo. Amah pen kiman in ah kibawlsia. Johan 13na ah pen a Last Supper, mate, nitak an nek tawpna. Tua a zatna ah a vaikhak ngaungaute tuni in ah eite in ah a thakin ah zomsuak ding hi hang. Kei le Jesu in ah leitungah ministry a sepna khempeuhte a sep khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, amah in ah nitak ciangin ah mun awng khatah ngensak in ah, upper room khatah, mun zai nuamtak khatah a nungzuite tawh nitak an nekhawm dingin ah kiging uh hi. An nek ma in ah bang ci hiam cih leh, Jesu in ah kuangpi khat la hi ci hi. Tua sunga tui sung in ah, tua khit ciangin ah dial khat la in ah liangbat hi ci hi. Liangbat in ah, tua hun laitakin ah ama i ministry nasepna pen a man hi ta, a man kuan hi ta cih pen a nungzuite in zong a phawk ahi ve maw? Topa i nasepna pen a man kuan hi ta cih pen phawk. Ahi hanga Pasian i, Jesu i deihna le amau deihna kibang lo. Nungzuite in ah bang ci hiam cih leh, i Pasian gam hong tung ding hi ta hi. Jesu pen kumpi hong sem ding a, kei pen a sumkem ka hi ding a, amah pen Prime Minister, amah pen naingan cia i wanji, amah pen tua tua ci-a lungsim taka kei bang hih ding ka hiam ci-a, amau lungsim kiliansak a panmun, a lungsim sung uah a kituh laitak uh hi ding ahi ve maw? Tua laitakin ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, puan, khenulna puan ci mah maw? Tua pen a lianga hong bat in ah tui tawh hong kipan. Nidanga Israel gam, Palestine gam ah pen bang ci hiam cih leh, vuikhu tam mahmah ci hi ve. Zin a zahtakte uh pen, zin a zahtakte uh pen a salte in ah tua kuang hong la in ah puan liangbat in ah tua a zin zahtakte uh khe silsak hi ci hi ve. Khat veivei inntekte in zong silsak maw? Ahi hangin ah a tamzaw bang pen mihau le mihau bang hi leh maw, a nasemte i silsak ahi ve. Tua manin a silsakte pen a za niam mahmah ahi ve. Jesu in ah a tua teng hong la in ah tua teng tawh hong silsak sawm hi ci. Hong silsak sawm ciangin ah amau ngaihsutna tawh kituak lo lua. A pat masak sawm pen Peter hi kha ding ahi ve maw? Peter in zong lamdang sa lo. Topa, nang ka khe hong silsak ding maw? Zanzan. A cih ciangin ah bang ci hiam cih leh, hi lo hi, tua ka sepna pen note in ah na theih ding uh ka deih hi ci ve maw? Note in ah na theih ding uh ka deih hi, bang hang hiam cih leh hih khesilna pen thuthuk mahmah hi a maw? Note kong silsak ding hi ci. Tua ciangin ah, Topa, hi lo e, zenzen, nang hong silsak lo e, ko kong silsak zawk ding hi lo maw? A cih ciangin ah, hi lo hi, Peter aw, hih pen ki-etsakna hi a, tua nang ka sil na ut kei a leh nang pen kei tawh kizom lo ding hi teh, a cih ciangin ah, aw Topa, tua dan ahi a leh ka lu panin ah hong sawp in ci mawk ahi ve maw? Ka lu panin ah hong sil in, ka pumpi in ah hong sil siang in, a cih ciangin ah, hi lo hi, khe silsakna a lim hi a, hihte khempeuh in ah tua a lim lahna hi a maw? Hih pen note adingin ah na sep ding un ah ka deih hi ci. Hehpihna tawh Johan a lian 13, a neu 14 pan 17 hong kap sin vua maw? I vekpi in ah simkhawm ni aw. Khat veivei ciangin ah hih khesilna pen pawlpi dang in ah kizang lo in ah a kigawm, a taktak a a kipai thei lo hi. Nekkhawm le khesilna pen maw? Nitak an a nek ding uh ciangin ah khe kisilsak a, a taktak in ah an nek ma a ci leh khut kisilsak le kilawm ahi ve maw? Ahi hangin ah khe kisilsak. Tua in ah deihna thupi mahmah om ahi ve maw? En, hia systematic theology a kisimna maw, nunga ka simna bang hiam cih leh, hih gel in ah khesilsakna le maw, khesilsakna le nekkhawm in ah bang hiam cih leh, tua gel in ah a kikhen thei hi lo hi. Pawlkhat in ah Palestine a leivui kai gam ahih manin ah tua tak ah amau i ngeina hi lel hi, ei hun ciangin ah kisam lo hi, a cih hangin ah hih gel in ah bang hiam cih leh, Jesu i maw, na ngai vo, khesilsakna le nekkhawm in ah bang ci hiam cih leh, Jesu i kiniamkhiatna bawngkuang sungah a sen niam penpen a hong kipiakna panin ah a nasepna kiniamkhiat taka a nasepna le a tawpna kiniamkhiat taka mimawh lopi, mimawh penpen dinmun ah a sihna, tua teng pen khesilna le nekkhopna in ah hong lak hi ci. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kei le, Johan a lian 13 a neu 14 pan 17 a om na. A ready na, hehpihna tawh aw. 14 pan 17 aw, 14 pan. 14 pan 17. I vekpi in ah sim ni aw. 15 pan ei a. Aw, kei le, 15 pan sim ni le, i vekpi in sim khawm ni le. Tua ciangin Jesu in, kei na hong it uh leh, na kawl uh, na kawl vo. 13na ka cihna, yes. Khesilna thu, khesilna thu in ah, Johan 13na maw, 13, a neu 14 pan in ah 17. Johan a lian 13na. 13na. I ngah ta na. Kei le a senpi kei le ken hoihtak hong sim ning aw, hoihtak na na ngai vo maw le. Note Topa le sila siapa in na khe uh hong silsak ka hih leh note khat le khat na kisil kan ding uh kilawm hi. Note tungah ka hong gamtat bangin note na gamtat theih nadingun a lim a hong lak ka hi hi. A mantakin ci lehang silapa pen a topa sangin lianzaw ngei lo a, a kisawlpa zong a sawlpa sangin lianzaw ngei lo hi. Hih thu thei-in na zuih uh leh na lung uh nuam mahmah ding hi. Hih thu thei-in na zuih uh leh na lung uh nuam mahmah ding hi. Guai, note zong khat le khat na kisilsak un, a khatna maw. Na kisilsakna tungtawn in ah hih thu telin ah kiniamkhiatna le nasepkhopna khat le khat mawhmaisakna hi cih na tel vua leh bangci, na sep vua leh, na zuih vua leh na lung uh bangci ding, nuam mahmah ding hi. Kei le ute naute, Pasian kiang pan hong pai lungnopna pen hih khesilna zong om hi cih a thakin a tel ni. I upna hi a, tua upna pen a taka i zuihna hi a. Jesu in ah hong sawl ahi ve. Khat le khat na kisilsak un ci ahih manin ah tua na up a, tua na up a, ama sawl bangin ah khat le khat na kisilsak uh leh hamphatna lianpi in ah bang hiam cih leh na zuih uh leh na lung uh nuam mahmah ding hi. Leitungah tua lungnopna hi lo maw i zon penpen ahi na. Tua manin ah ute naute, hih khesilna in ah a mawkna hi lo hi. Jesu i thupiak na up a maw, tua ama i hong sawl banga i zuih ding tua kisam hi. Tua khit ciangin ah a nihna, Korin masa a lian 11, a neu 25 le 26. Korin masa a lian 11, a neu 25 le 26. Tua sim lai ni aw. Korin masa a lian 11, a neu 25 le 26. Sim ning aw le. Pasian tungah lungdamna a ko khit ciangin bal nen a, hih pen note adingin a hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawkna dingun na ne un a ci hi. Tua ciangin, tua bangin nitak an a nek khit uh ciangin hai la a, hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak hi. Hih bangin na dawn simun kei na hong phawk nadingun na dawn un a ci hi. Guai, hihte zong pen Pasian i, Jesu i hong sawl hi. Maw, Jesu i hong sawl hi a, tua Jesu i up a le a thu mangin ah i sep ding ahi hi. Tua nasepna tungtawn in ah lungnopna le suahtakna lianpi na nei ding hi ci tuni-in ah a thakin ah phawk ni. Hi-in ah khesilna le maw, tua nekkhopnate in ah bang hiam cih leh Jesu kiniamkhiatna, a nasepna le eite adingin ah singlamteh tungah hong thuakna i phawkna hi a. Bek tham lo in ah bang ci hiam cih leh hih takah, bang hang hiam cih leh hih banga anlum ne in hai sung panin ah lenggah zu na dawn simun Topa hong pai kik mateng ama sihna thu a gengen na hi uh hi ci. Maw, Jesu sihna, Jesu i hong thuakna khempeuh a gengen nang le kei in ah i gengen le i nuntakpih ahihnate tuni in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Guai, Jesu um ing, a thu mang ning i cih a leh ama i thugente i up masak kisam a, tua khit ciangin ah hong sawlnate i man ding kisam hi. Khiasilna le nekkhopna in ah tuni in ah a mawkmawk hi lo a, Khristiante i ngeina ah khat veivei ciangin ah quarter khat a khat vei, mate, quarter sim a i ngeina banga i ngaihsut hi lo in ah a thakin ah eite in ah phawk a, Jesu hong sawlnate a thakin ah i lungsim ah thaksuah a, ama hong sawlna banga zui a i nuntakpih ding i nuntakna. Bek tham lo in ah hih takah bang hiam cih leh ka thuciamna thak hi ci. Maw, thuciamna, kiciamna, covenant ci ve maw, kiciamna hi ci. Guai, tua zong a covenant thu bang hoih taka i sim ciangin ah a lamdang mahmah bang om hiam cih leh, Pasian pen eite hong bawlpa hi a, nang le kei pen Pasian bawlsa hi hang, mate. Ahi hangin ah Pasian in ah tua a bawlsate tawh thuciamna hong nei ta zen hi ve aw. Tua thuciamna zong khatvei a kip lo in ah hong bawl kik zel. Mihingte thanem a kipuk thei ahih manin ah ci-in ah hong bawl zel, hong bawl zel in ah tua thuciamna pen hih Jesu sisan mahmah tawh hong kipsak a, tuate eite in ah upna tawh la a, ama muanna tawh i kalsuan ding pen tuni in ah Jesu in ah hong deih hi. A nihveina hong lak, hong kilat mateng in ah lak tohtak Pasian adingin ah kici taktak a, ama thuakna le kiniamkhiatnate nang le kei in ah i nuntakna tuate ngaihsun a, tua adingin ah i nuntakna i kalsuan nadingin ah hihte khiasilna le nekkhopnate in ah na nuntakna hong thaksuahsak a, a thak a ki-ap dingin ah Topa in hong deih hi. Telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. Guai, den a khangnote i la maw, tua pen khatvei hong thu kik un la, la makai khat in, mate, Sia Thu Mung in ah hong makaih mai hen la, tua i vekpi in ah sa in ah ken thungetna hong nei ning in ah, tua khit ciangin ah phaitam lamah maw, phaitam lamah khiasilna nei ding hi hang. Ute naute, Jesu hong kiniamkhiatna le a sisan luannate tuni in ah mawksuahsak lo ding hi hang. Tuni a na khiasilna in ah Jesu i kiniamkhiatna na zatpihna le na nuntakpihna hi ding a, lenggah zu ne dawn in ah khomun na nekna in ah Jesu i thuaknate na nuntakna thuakpih in ah tua nuntakpih a, a thak a ki-apna ahi ding in ah thungetna tawh maw, tua la sakhawm in ah ki-apna nei ding hi hang. Kei le i vekpi in ah ding ni aw. I vekpi in ah ding ni in ah tua la sakhawm ni. I mit si ni. Pasian kiangah i lungsim taktak ki-ap ni. Tuni in ah a min bekin ah khesil kei ning, a min bekin ah nekkhawm ne lo ding hing ci i lungsim ah koih ni. Ute naute, tui kiphum khinsate bek hi het lo ai maw. Pasian adingah i nuntakna pia a hih Jesu i thu mang ning a ci ngaihsutna a picing khempeuh in ah hih khiasilna le nekkhopna kine thei hi. Pawlpi tawh kisai lo hi. Jesu tawh adingah a kipia khempeuh in ah zang ding hi hang cih gen nuam hang. I Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Itna sisan hong luang in ah hong tanta. Itna sisan hong luang in ah hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi. Ka lungnop a kemna. Tua sisan ahi ka sisak theihna pen. Calvary Cross a sisan, Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eimah utdan a om in i leng zel a, i leng zel a. Amah i heisan lai a hong itpa, amah i heisan lai a hong itpa. Lampial sana i om zong hong it lailai. Halleluiah. Lampial sana i om zong hong it lailai. Topa it bang itna dang a om lo e. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it vangin aw a hong thuak a. Mihingte it vangin aw a hong thuak a. I mawhna liammate a damsak ta. Halleluiah. I mawhna liammate a damsak ta. Aw mi teng dia hinna lui a hong luanna. Mi teng dia hinna tui a hong luanna. A dawnte ding damna tui a hong hi ta. A dawnte ding damna tui a hong hi ta. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kai le ute naute, tua zah ci phot ni in ah. Ngaihsun in, tuni in ah Naaman ii a phak dam nading um a, Israel gam a pai a, upna lianpi tawh a nungta Pasian zong hi. Pasian ii thupiak a haksa het lo Jordan gun a sagih vei kidiah dingin a sawl a, a mihing hihna tawh haksa sa hi. Himah leh thumanna in ah sagih vei a kidiah ciangin ah damna ngah hi. Ute naute, tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, leitung mun tuamtuam ah Pasian dang om lo in ah Israel gam bek ah a nungta Pasian khat bek om hi ci-in ah teci pang hi. Halleluiah. Tuni in ah tua bangmah in ah ute naute, Jesu eite hong damsak thei pa, na nuntak sunga a kisapna, na simkepna ahi zongin ah phak a tuamtuam om kha mah inteh, hihte khempeuh Pasian in a thei hi. A damsak nadingin ah Jordan gun ahi, tuni in ah ama itna sungah kidiah dingin ah Topa in ah hong sawl hi. Na nuntakna kiniamkhiatna, kiphatsaknate tawh, kiniamkhiatnate kilang zo lo in ah na om laitakin ah kiniamkhiatna tawh a thakin ah, ute naute, Jesu maipha zon nadingin ah khesilsakna, khat le khat tunga mawh kimaisaknate tuni in ah Topa in hong ngen hi. Jesu in ah hihte na kihihsak un, a lamdang leitung mite piak zawh loh lungnopna na ngah ding uh hi ci-in ah hong kamciam hi. Halleluiah. Bek tham lo in ah khomun ne a, lenggah tui ama ii taksa le a sisan etsakna in ah hihte na zatnate uh in ah kong pai kik mateng in ah ka sihnate, kei a dingin ah note ka nuntakna kong piaknate ka lahna hi ci-in ah teci na panna uh hi ci-a hong piaknate tuni in ah a zang den dingin ah Topa in ah thupiakna hi. Ama thuciamnate kip tawntung hi, ute naute. Eite in ah tuate zang in ah i nuntakna, i lungsim, i pum kha Topa kiangah pia ding hi hang. Thungetna hong nei ning. Na lungsim in ah thungetna ki-apna hong nei tek un. Halleluiah, Topa Pasian. Lungdam ung ei, tuni in ah Topa, kei mahmah zong Topa micing lo pen hi ing. Aw Topa Pasian aw, mite ka huatna, ka kiphatsakna, aw mite muh lo a Topa Pasian aw, ka khelhna, kilawm lo a ka gamtatna tampite Topa nangman hong maisak in. Na nasem dingin ah kilawm lo hi mah leng Topa, tuni ciang aw ka nuntakna nong hawisak a, mailam hun ah zong Topa Pasian nangman hong puahpha to zel in. Na mai-ah Topa tuni a ding na tanote, nangma thu manga upna tawh hong kalsuankhia Topa na tanote nangman thupha hong piaksak in. Ka khesilnate uh Topa Pasian, lim bek hi lo in ah Topa, ka nuntakna uah nangmah tawh kibang kiniamkhiatnate Topa nangman hong piaksak ta in. Na nasepnate a thakin ah Topa Pasian hong neisak bek tham lo in ah Topa, tuni a Topa Pasian, nangma taksa lim la ahi khomunte le na sisan lim a pua lenggahtuite ka zat nangte uah zong, aw man nei taka ka nuntaknate uah Topa nong thuakna le nong kiniamkhiatnate, ka nuntakna uah Topa Pasian aw, a lamdang in ah nangman na nong sep a, ka kuan lam sang un ah ka ciah lam uah Topa kha lam thupha lianpi tawh inn lam a zuan thei na tate khatte ka hihna theih nading un ah thupha nong piak nang le ka neih lai hun khempeuh ah nong gualzawhpih nang Jesu min tawh nangma kutkhuak muanhuai sungah kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. I vekpi in ah tukik ni in ah, phaitam lamah khesilna lamah pai ni maw? Tuni in ah 7 day, 7 day lo cih hi lo in ah, tui kiphum khin, kiphum nai lo cih hi peuhmah lo in ah, Jesu thu a mang nuam a, Jesu a um a, a thumangte khesilna le nekkhopna a zang ding hi hang. Phaitam lamah pai ni maw? Dente, nungakte bang na na pai masa saisai un la mate. Tua khit ciangin ah, nupi nau khawng tawh a buai piante bang mate, no sil masa ding na, tua khit teh na huh zungzung ding e maw? Nungakte, tangvalte zong na pai ni ei le, nupi papite a hi thei teng pai ni maw? Vekpi in ah. Sumpi hong pulak pang ning aw. Tuni sun hun pia i ngah sumpi pen 350, lawmbawm 50, lungdam ko sumpi 70, sawma nihna 437, sawma khatna 9631, vekpi gawm 10538. A piakhia mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Khai le, khai le, nupite, nupite i buai lo na, nau khawng bang khat a le nungakte khawng na na pia un la. Guai khesilna pen, khesilna nekkhawmna pen a kikhawm a picing peuhmah in ah ne ding hi hang ei maw, ne ding, khesil ding a kisam lua hi. En nau khawng i paulap ding ahi a leh nau pen hiah nungakte khawng in ah hong kepsak lel ding e maw, hong kepsak dingin ah pai tek ni. Khe kisilsakna pen kiniamkhiatna hi maw, kiniamkhiatna, khat le khatna kisepsakna hi in ah. Tua manin ah a lima i hihna pen Jesu sawlna i manna hi a, tua tungtawnin ah i nuntakna ah, i nuntakna ah man hong nei ding hi. Tua manin ah va pai tek ni maw, pai tek ni. Khat le khat thu kingetsak a, khe kisilsakna pen thupi lua hi. Mawhna kimaisakna, kiniamkhiatna hi a, tuate sangin ah a thupi penpen Jesu thumanna hi maw, Jesu thumanna. Tua mahmah kei bang thupi sa penpen ing. Upa li mate, upa li hong seh le te mate. Sia Kim San tawh ko. Kai le a sil nai lo ten va sil tek ni maw, va sil tek ni. En, khe sil lo in ah, khe silna nei lo in ah, nekkhawm zat zong nuam lo a. Tua manin ah khe va sil ding, tua khit ciangin ah nekkhawm ne ding. Khe silna pen a diakdiakin ah ei Adventist-te i tuampianna maw, i tuampianna, i lamdanna, i thupha sanna, Mangte dan le peculiarity ci hiam, uniqueness ci hiam maw. In, i tuam hoihna hi maw, i tuam hoihna hi, khe kisilsakna in ah khiatna thuk mahmah nei hi. Tua manin ah a sil nai lo peuhmah va sil tek ni. Hih pen Seventh Day Adventist i zia hi lo in ah Lai Siangtho a hong sawlna a kizui hi zaw hi maw. Lai Siangtho a hong kisawlna a kizui hi zaw hi cih phawk ni in ah khesilna nei tek ni maw. Guai, khesilna a sil nai lote va pai tek vo maw, va pai tek vo. Khe kisilsakna in ah Jesu i hong sawl manna le Jesu i zia, Jesu i limlakna hi ei, ute naute. Tua manin ah kei buai lua ing cih khawng tawh hi thei lo ding mate. En, nau tawh i buai a le zong nungakte kemsak lel ding, khe va sil tektek ding. Khe va sil ding. Jesu in ah bang ci hiam cih leh, tua kong sawl bangin ah na hih uh a leh na lung uh nuam ding hi ci mawk hi maw. Ki-elnate, kitaihnate, kiletsaknate in ah lungnopna om ngei lo. A penpen hih kituhnate pen leitungah nopna, lungnopna om ngei lo hi. Mihau penpente, Tu laitaka kua e Elon Musk maw te pawl, Bill Gates te pawl lungkim mahmah ding na sak uh le ngaihsunsun a lungsim uh gim mahmah ding hi maw. Amau pen gentehna in mihau a lina bang hileh ka nuai a pan mate kei hong kan sei le maw ci a lungsima tua teng tawh na sep cih taka sem ki-elna maw kidemna tuate khempeuh pai-a kiniamkhiat a Jesu sunga tawldam taka i om pen hi. Tuninah khesilna inah a lah pen maw. Na hihna khat peuhpeuh a kiniamkhiat takinah Jesu itnate na tangko ding pen na mawhpuak hi. Guai, Adventist mi khat i hihna tungtawninah i seppih i lawm le gualte, i veng i paamte tungah kikamkum khawminah i upna i pulak ngei hiam? Tua zong thupi hi ei maw, ute naute. Gentehna inah Adventist-te bang pen a voksa ne lo cihte ahi zong, Sabbath ni cih khawng ahi zonginah a tuamtuam i upna a tuam pian om hi ei mate. I Zomipihte lakah zong tuate bangci dan a hiam cih i explain theih ding zong thupi mahmah ei maw. Tuate nekkhopna bek zong pen i lamdanna om hi maw. Khesilna zong lamdang hi pah hi. Tuate pen a kibehlap mawkmawk hi lo inah Jesu inah na hih un ci eite a Jesu sawlna tungtawnah a kisem hi maw. Tua khit cianginah a nihna bang om hiam cihleh lenggah tui pawlkhat inah, haksa eite cinah chenmawng tui peuh zangsuk ziau ahi zong mate. Ai kei a leh ua, blueberry cinah mate, hua khawng a va en leng zong blueberry cinah lenggah tui tawh kibang mahmah hon khat om e maw. Tua khit cianginah, pawlkhat inah a tho phitphitte khawng ahi zong mate, a khauh mahmah khawng cih dan khawng khat peuhpeuh kizat theihna maci mai neu. Inah ei Christian community ah tua dana i zatsuk ziauziau a lim hi peuh cihna khat om ahi ve maw. Himahleh ei Adventist tenah a lim bek zong pen kithupi ngaihsut mahmah a, lenggah tui a tho nai lo maw. Tua Jesu sisan etsakna inah pure, 100% pure. I gawi ngiat aih kei leh tua a bang khata zong pen tua a tho nai vet lo juice a a omte kizang ahi ve maw. A dang kihel lo ding. Tua khit cianah khomun, khomun cinah a bawlsa, gentehna baking powder khawng a kizang mate, tua a tuamtuamte a om bangbanga moh khawng, biscuit khawng, mun haksa mahmah na bel thei khang inah, ahi hanginah hih tengah bang pen i deihdeih kingah ahih maninah a dang tawh kihel het lo a maw. Bang hiam cihleh Jesu pen mawhna kihel lo a mihing nga hong suak ahih maninah tua silngo sawh loh anlum cinah mate, tua a silngo pa het lo inah tua a kibawl hi. Tuate inah khiatna thukpi tak nei a, tuate khempeuh pen hih i nekkhawmna ah special takinah ei Adventist tenah a kizang hi. Ei bawltawm ziauziau hi lo inah maw, a dang kisawh lo, a simple mahmah a hianga Paisan pawi a thu a kipiak mah banginah maw, tua a dangte tawh kihel het lo inah a kibawl hi cihte zonginah tuninah a thakinah phawk ding hi hang. I nek khit ciang zong a cian laiteng pen mun khata pai ziau hi lo inah mate, upate inah mun khata phum cih ahi zonginah tua banginah zau paih cih khawng, dustbin khawngah pai ziau cih khawng om lo ve maw. Bang hang hiam cihleh ne Paisan pawi a a cian laite pen leisungah phum un sawlna om ahi ve maw. Tua mah banginah hih Jesu taksa le sisan limlate pen tua a cian lai i apsate a cian lai om a le upate inah mun khata phum ahi zong mate, tua a zauh loh nadinginah tua banginah hoihtakinah senna nei uh hi. Tuate khempeuh ah khiatna thuk mahmah nei hi cih tuninah a thakinah gen nuam hang. ve guai. La nambat 198, la nambat 198, cidamin nipi khat sung na sasa ni e zi khi zi. Sigi sung nuam bel hi, vantung tawldamna lim hi. Cidam nipi khat sung Pasian in hong kem lai-a, tuni-in ama inn sung thupha sang dingin ngakta. Tui sagih sung nuam bel hi, vantung tawldamna lim hi. Ni sagih sung nuam bel hi, vantung tawldamna lim hi. Mawhphelna ding hehpihna hong tanpa min in kong en, hong musak in na maipha, mawhna zumna bei ta hen. Tuni lungkhamna bei in nang sung hong tawldamsak in. Tuni lungkhamna bei in nang sung hong tawldamsak in. Na min kong phat laitak un nong naina hong phawksak in. Na mai kong kilak lai un na vanglian hong musak in. Kong a ding vantung nuamna hong ciamkholsak in Topa. Kong a ding vantung nuamna hong ciamkholsak in Topa. Nangma lungdamna thu in mi sia pua mi pha hehnem, na thupha tatam in siatna khempeuh a phan lem. Tua bang piang hen sipitem vantung pawlpi tun matem. Tua bang piang hen sambatem vantung pawlpi tun matem. Kai le, tuni-in ah khat le khat kiniamkhiatna le khat le khat na kisepsak nading lahna in ah khe kisilsakna i zat khit ciangin ah tuni-in ah nekkhopna nei ding hi hang. Korin masa a lian 11 a neu 21 pan, 7 pan en leng kilawm lopi-a nekkhopna a lauhuai zia hong gen a, tua in bang hiam, kiniamkhiatna, mawh kimaisak lohnate ahi zongin ah a tuamtuamte zang lo a, hih a limte in ah i lungsim i nuntakna mah ah man nei a i hih ciangin ah tuni-a i nekkhopna in ah man nei ding hi. I mawhnate kimaisak ni, Topa maipha zong ni cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Kai le, tu-in ah i hunte paito pah samsam ni in ah la tang khatna le a sak kikna tua i sak kal in ah nupite in ah a khuhna Dorcas lam pan in ah hong honsak le maw. La number 206. 206. La number 206. hangin ka mawh sawpsiang thei. Bang dang hi lo Jesu si in, bangin hong damsak kik thei. Bang dang hi lo Jesu si in, manpha hi hong luang si, guk bang hong hosak si, tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si hi. Pasian na ding hi ka mu, bang dang hi lo Jesu si hi. Ka mawhna kithel nangtu, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, guk bang hong hosak si, tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si hi. Pasian tungah lungdamna koh khit ciangin, balnena hih pen note adingin a hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na ne un. Tua mah bangin nitak an a nek khit ciangin hai la a, hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kipsak Topa thuciamna thak hi. Hih bangin na dawn simun kei na hong phawk nadingun na dawn un, a ci hi. Tuni-in ah i Pasian i hong kamvaikhak mah bangin ah hihte eite in ah i zang ding a, hihte khempeuh tuni-in ah Topa in ah hong ompih a hong makaih nadingin ah Sia Kim San in ah khomun adingin ah apna hong neihsak ding a, tua tawh kizom suak in ah Sia Thu Mung in ah lenggah tui adingin ah apna hong neihsak ding hi. In ah tua sungin ah a mai-a deaconte le upate le siate khukdin in ah lungsim thungetna ki-apna nei ding hi hang. Tu-in ah Sia Kim San Jesu min tawh a sam hi ni. Khomunte apna nei ni. Itna, minthanna, ukzawhna tawh kidim a ka nuntakna hong kem Topa Pasian, leitungah Topa na nuntakna kum 30 na zat khit tak ciangin, hun nunungah a nungta ko na tate adingin Topa nong vaikhakna tawh kizui-in, tuni-in khe kisilsaknate nuamtakin zangin, tu-in Topa nangmah in leitung mite mawhna sungah a sicip ding na deih lohna hangin nong kamvaikhak na sate in ah Topa kibalnen in ah, aw Topa Pasian, na sa i kibalnenna hangin kote in ah liammate, lungkham singimnate damna ka ngah theih nadingun na sate nong balnen a, kote in tawntung nuntaknate ka ngah theih nadingun na nuntakna Topa nangmah nong kipiakhia hi. Tuni-in Topa hih nekkhawmnate Topa nangma pumpi ci le sa Topa limpuah hi. Khomunte ka nek tak uh ciangin Topa, a ne mimal kim in ah Topa, nangma sungah Topa ka neih lung, nangma sungah om itna, lungduaina, cihtaknate Topa ka neihna uh hong hisak inla, hih hangin ah Topa nangman tuni-in ka zak uh thu, nangma kammal thuthukte mah bangin kiliatsakna, kihihsakna kong paipih a om khatte nangmah in Topa mawhmaina pia-in damna, lungnopna ka ngahnate uh nangman hong hisak ta in. Hihte ka nek tak uh ciangin Topa, a ne mawk bek hi loin Topa, khat le khat tungah itnate nei semsem a, mawhnate kimaisakin Topa, nangma sungah lungnemna, lungduaina ka ngahnate hong hisak in. Cidam lote in Topa damna ka ngahnate uh nangman hong hisak ngiat dih leh, hih khomunte ka nek tak uh ciangin suan le muan dang nei lo sihna pan tankhia Nazareth mi Jesu Khazih min suangin ka zangkhawm ding uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tu-in ah Sia Thu Mung in ah lenggah tui apna hong nei ding hi. Topa Pasian, nangma hehpihnate kiciaman na min siangtho kong phat uh hi. Tuni-in ah leitung mi khempeuh le kote a ding hong luang, hong kibuakhia na sisan limla lenggah tuite dawn dingin kong kithawi uh hi. Tuni a ka zat ding uh lenggah tui ahih leh mihingte muhna lengtui mawkmawk ahih hangin, nangmah in hih lengtui nong zatsak manin kote a dingin pumpi damna, kha damna, mawhmaina, sianthona hong pia lenggah tui hong hisak ta in. O Pa Pasian, kote hong sawpsiang lenggah tui hisak inla, hih lenggahte tui in a kote dingin kha damna, nangma sungah ki-itna, nangma sungah zungthuk khakna, nangma sungah kilamthakna hong hisak ta in. Hih lenggah tui in Topa kote unau bang ki-itsak in, Kha Siangtho gahte hong gahkhiasak in, mite a dingin gah pha le mite limsak gah hoihte ka gahna hong hisak in. Hih leitungah a lim bek ka zat uh tawh lungkim lo in ah nangmah tawh vangam nuamah hih bang a zangkhawm thei in thupha pia in. Tuni a ka zat ding uh lenggah tuite thupha nong piaksak nang le kote dingin kha damna, taksa damna nong suahsak nang Jesu min tawh lungdamna kong khut siangtho ngah bung Pa Pasian aw. Amen. Ka lei vekpi in ah i tutna zuan kik ni in ah. La nambat 205 maw? La nambat 205na sa ni in ah, siate in ah khomun balnenna hong nei ding a, tua khit ciangin ah khomun hawmna le lenggah tui hawmna kizomsak pah ding hi hang. An i nek ciangin ah a an le a meh a tui i gawm mah bangin ah i taksa le i sisan kikhen thei lo a, tuni in ah eite in ah zong hih lenggah tui le khomun pen zangkhawm ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tuni in ah la pan un la. Nuntakna khomun kei hong pian Topa, Galilee tuili gei na i bangmah, ka lungsim va zo kei laisimna tawh, nangmah tak ka lungdei hi na thu aw. Thuman thutak hong pian ka Topa aw, khomun na piak bang ziang na thupha tawh, tua hi leh kol teng kiang ka suakta ding, thuman in hong khahkhian ka lungnuam ding. Kei a ding Topa nang nuntak khomun, keimah ka suahtakna nangmah thugun, nang tawh vantung luahna nong vak ding hi. Hong itsak in thuman i nam na hi. Topa aw, Kha Siangtho kei hong puak in, keima mitkhuam mu lo vaksak dingin, na thuthuk Lai Siangtho hong telsak ding, na thu sung pan nang ko hong musak ding. Tang khatna. Nuntakna khomun kei hong pian Topa, Galilee tuili gei na i, na lungsim va zo kei laisimna tawh, nangmah tak ka lungdei hi na nu aw. Thuman thutak hong pian ka Topa aw, khomun na piak bang zian na thupha tawh, tua hi leh le kol teng kian ka suakta ding. Thuman in hong khahkhian ka lungnuam ding. Kei a ding Topa nang nuntak khomun, keimah ka suahtak nang nangma thugun, nang tawh vantung lua nang nong vak ding hi. Hong itsak in thuman itna na hi. Tang lina slide ni. Topa aw, Kha Siangtho kei hong puak in, keima mitkhua mu lo vaksak dingin, na thuthup Lai Siangtho hong telsak ding, na thu sung pan nang ko hong musak ding. Tang khatna. Nuntakna khomun kei hong pian Topa, Galilee tuili gei na hi bangmah, ka lungsim va zo kei laisimna tawh, nangmah tak ka lungdei hi na thu aw. Thuman thutak hong pian ka Topa aw, khomun na piak bang zian na thupha tawh, tua hi leh kol teng kian ka suakta ding. Thuman in hong khahkhian ka lungnuam ding. Kei a ding Topa nang nuntak khomun, keimah ka suahtak nang nangma thugun, nang tawh vantung lua nang nong vak ding hi. Hong itsak in thuman itna na hi. Nasep nih sep khat in thuah pah ni in ah, bang hiam cih leh, dente upate nih in ah hai hong khawm ding a, upate nih in ah i zatsa mah bangin ah poor fund mate, tuni in ah lungnuam takin ah Topa tawh kiciamna i neih khit ciangin ah hong pai zo lo, pawlpi in ah i neih cinate ahi zongin ah mizawngte huh nadingin ah i neih zahzah, tua pen sumpi donna nei ding hi hang. Tua dingin ah la hong tel unla, tua sa in ah, tua bangin ah nei ding hi hang. La nambat 413, tang khatna le tang lina sakik tawh a sakhawm ni. Hat in Zion, semeng in na nasep ding, mi teng tungah khuavak Pasian hilh in. Mihing khat zong khuamial sungah mangthang ding phal het lo hi. Mihing piangsakpa in lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tatna thupha va gen meng in. Na tate sawl in tua thupha gen dingin, na sum tawh huh in manlang theih nading, na lungsim teng tawh nakpi-in thu ngetsak in, na zat khempeuh Jesu nong din kik ding. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tatna thupha va gen meng in. Tang lina khat vei la. Na tate sawl in tua thupha gen dingin, na sum tawh huh in manlang theih nading, na lungsim teng tawh nakpi-in thu ngetsak in, na zat khempeuh Jesu nong din kik ding. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tatna thupha va gen meng in. Bang hang hiam cih leh hih bangin anlum ne-in hai sung panin lenggazu na dawn sim un. Topa hong pai kik mateng ama sihna thu a gengen na hi uh hi. Ute naute, Topa kei a dingin a hong si hi. Tua a sih pen kei a hi. Tua ka nuntakpih hi, ci-a teci panga i gengenna pen tuninah hih nekkhawmna tawh eite inah a lak hi hang. Tuninah hih nekkhawmna a hong kihel a tate khempeuh Topa inah gen zawh loh lungnopna, suahtakna le Topa dinginah a thaka kipiaknate Topa in hong pia ta hen. a kamciam om mah bangin ah lungnop suahtaknate, ama cunga cihtaknate tuni-in ah hong pia ding a, Jesu a nihveina hong paikik mateng amah hi a sihnate, a thawhkikna, a gualzawhnate tuni-in ah a tangko zel hi hang cih a thakin ah hong phawksak nuam ing. Tutung nekkhawm a na lenggah tui le khomunte ahi zongin a kisam teng hong sik nunemte innkuan maw, khaipite innkuan hi-in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih bangin ah a piakhia thei dingin ah Topa'n thupha hong pia hen la, Poor Fund dingin ah hong piakhia a tanote khempeuh zong Topa'n thupha hong pia in ah, a tam a tawm ci lo in ah, hih in ah mi a kisamte adingin ah thupha lianpi hong suaksak ta hen. Kai le lungdam ei le, i vekpi in ah ding ni in ah, ken hun zawhna lungdam kohna hong nei ning aw le, vekpi in ah ding ni le. Topa lungdam ung ei, na hoihna na itna a thakthak in ah nong musak a, Naaman in ah a upnate thumanna tawh a tawpna Topa Pasian na hoihna muh nangin ah a zawh mah bangin ah tuni in ah Topa nangmah in nong sawlna ahi khe kisilsaknate zongin ah Topa nekkhawmnate zang hi ung. Tuni a zang na tate khempeuh Topa nangman thupha hong pia a, a nihveina nong pai mateng ka nuntak hu na hu a tawp dong Topa Pasian a bei mateng in ah Topa Pasian nangma adingin ah citaktak a na sihna na thuakna nong kipiakkhiatna le nong kiniamkhiatnate Topa Pasian a thak a thak a phawk tawntung a ka nuntakna vuah nangmah lian pen a ka neih theih nadingun ah tuni a hong pai na ta na mi siangthote khempeuh tungah ka Topa Pasian itna ahi zong, Jesu Khrist i hong tatkhiatna le Kha Siangtho i hong ompihna le makaihna hong tangtungsak den ta in Topa aw. Amen. Lungdam ei le, vekpi in ah tu kik ni le.